Οπ. Καλημέρες. Καλή εβδομάδα. Καλή δουλειά στους δουλεύουν. Εμείς μόλις γυρίσαμε από τη δουλειά και λέμε να παίξουμε λίγο. Κάμια ώρα, δύο. Να κάνουμε λίγο, να δώσουμε λίγο justice σε αυτή την παιχνιδάρα. Δεν την έχουμε δείξει πολύ στο κανάλι. Και τώρα που το ξαναπιάνω, εντάξει, το παιχνίδι είναι αλλού. Λοιπόν, καλημέρα από το Άμστερνταμ. Φθινοπορεινό σήμερα, την προηγούμενη εβδομάδα έχει φοβερό καιρό για βόλτες και τέτοια, αλλά σήμερα πάλι έχει βάλει τα μαύρα του και έχει και κρύο πολύ. Οπότε είναι ό,τι πρέπει για gaming τώρα αυτή. Και θα παίξουμε Baldur's Gate που ασχολούμαι τώρα τις τελευταίες μέρες. Και το έχω στο τέλος του Act 2 για όσους γνωρίζουν. Είμαι στη μάχη με τον General Thorm. Στο προηγούμενο stream είχαμε δείξει σχεδόν όλο το Underdark, αν δεν κάνω λάθος. Μετά συνέχισα να παίζω το παιχνίδι. Έβγαλα τα Shadowlands στο Act 2. Και πάμε τώρα για φινάλε Act 2 και λογικά αρχές Act 3, όπου ελπίζω αυτή τη φορά να το πιάσω σοβαρά το παιχνίδι και να το δω όπως πρέπει. Γιατί τελικά, όσο καλό και να είναι ένα παιχνίδι, πρέπει να είσαι και στη διάθεση να ασχοληθείς μαζί του. Και από ό,τι φαίνεται, εγώ όταν κυκλοφόρησα τον Baldur's Gate 3 δεν ήμουν και πολύ σε φάση να παίξω κάτι τέτοιο. Παρόλο που εκτίμησα και εκτιμώ ακόμα παραπάνω τη δουλειά που έχει πέσει σε αυτόν τον τίτλο. Είναι απίστευτος. Είναι φοβερό πραγματικά αυτό το παιχνίδι. Καλημέρα παιδιά, καλημέρα. Όπου αν βρίσκεστε, σπίτι, δουλειά, δεν ξέρω. Εγώ μόλις γύρισα και πήρα την καφεδιά μου και επειδή δεν θα χρειαστεί να κάνω κάτι για τις επόμενες λίγες ώρες, είπα να συνεχίσω το Baldur's Gate, γιατί το φτάνω στο σημείο που το είχα φτάσει και στο πρώτο playthrough, δηλαδή εκεί αρχές Act 3, το που βγαίνει στο... δεν θυμάμαι πώς λέγεται το χωριό, Rivington νομίζω. Αλλά πραγματικά δεν ξέρω πώς γίνεται μια εταιρεία σαν τη Larian να καταφέρει να βγάζει ένα τέτοιο παιχνίδι και όλοι οι μεγάλοι να πετάνε χαρταετό, δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Δηλαδή καθόμουν και το σκεφτόμουν ότι εντάξει, πέρα από τη δουλειά που έχει πέσει στον τίτλο από πίσω, καλά, έχει τρομερή συγγραφική ομάδα το παιχνίδι. Τρομερή συγγραφική ομάδα, δηλαδή το διαφημίζουν ως Next Gen RPG, δεν ξέρω, μάλλον το στιμάει, γιατί κάπου το είδα σταμάτησε με το Witcher 3. Αλλά όλα τα λεφτά είναι η προσοχή που δώσανε στη λεπτομέρεια στους ηθοποιούς, οι οποίοι είναι όλοι ένας και ένας, όλοι, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο, έχουν κάνει φοβερή δουλειά. Τα voice-overs πραγματικά ζωντανεύουν το παιχνίδι, σε συνδυασμό με το τι έχουν γράψει, ας πούμε, οι συγγραφείς για το παιχνίδι. Φοβεροί χαρακτήρες, φοβερά σκηνικά και σίγουρα το playthrough που κάνω τώρα ως χείρο, ας πούμε, ως καλός, ξέρω εγώ, είναι κατά πολύ ανώτερο από την πρώτη φορά που απλά ήταν όλοι kill on sight, ας πούμε, για να δω μέχρι πού μπορεί να τραβήξει η ιστορία του, να το παίξεις κακός, έτσι.
Αλλά έφτασα σίγουρα πιο γρήγορα στο σημείο αυτό από την πρώτη φορά. Δηλαδή για να φτάσω στο φινάλε του Act 2 με πήρε πολύ περισσότερος καιρός από τώρα. Και είναι φοβερό ότι μετά από τόσους μήνες θυμόμουν σχεδόν να παίξω κάθε γωνιά του παιχνιδιού. Δηλαδή όπου πήγαινα έλεγα «Α, να, αυτό είναι εδώ». Τουλάχιστον στο δικό μου μυαλό αυτό λέει ότι το παιχνίδι είναι πολύ καλοφτιαγμένο για να μπορείς μετά από τόσους μήνες να θυμάσαι που βρίσκεται το κάθε τι, όχι απλά να είναι κάποια διάφορη χώρη, ας πούμε, που εκεί περνάς και δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, anyway. Αρκετά με την μπάρλα. Έχουμε σοβαρή μάχη μπροστά μας. Είμαστε φινάλε Act 2. Έχω ελευθερώσει βέβαια την Night Song. Πολεμάω τον Ketheric Thorm, τον General Thorm, με την τρελοοικογένειά του, τον έναν από τους τρεις βασικούς κακούς, όπου μέχρι και το Act 2, αρχές Act 3 που έχω δει, το παιχνίδι έχει τρομακτικά καλή κλιμάκωση στο να σου δημιουργήσει τις προϋποθέσεις και τις συνθήκες σου, τόσο ώστε όντως όταν φτάσεις στην τελική αναμέτρηση στο Act 2, όλο αυτό το που συμπίκνωνε μέχρι εκείνη τη στιγμή να εκτινάσεται, ας πούμε. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα που έχουν κάνει. Και μάλλον ήταν και ένας λόγος που φτάνοντας σε αυτήν την κορύφωση, ένας από τους λόγους μάλλον, φτάνοντας σε αυτήν την κορύφωση, μετά το Act 3 ξεκινάει λίγο blunt, λίγο ok, να το πάρουμε λίγο από την αρχή, ας πούμε, να δούμε τι και πώς. Γιατί ουσιαστικά η πόλη το Act 3 βασικά είναι ένα ολόκληρο παιχνίδι από μόνο. Οκ. Αυτή τη φορά, ναι, έχω φτιάξει βάρδο. Έχω μαζί μου το Gale, που είναι Wizard. Έχω τον Halsin, που είναι Druid. Και τη Shadowheart, που είναι Cleric. Και έχω και τη Jaheira, που είναι και αυτή Druid μαζί μου σε αυτή τη μάχη. Αν και θέλω να τους αλλάξω, θέλω να βάλω το Will, γιατί μετά θυμήθηκα ότι υπάρχει ένα quest που πρέπει να κάνω. Οπότε εδώ τι έχουμε. Έχουμε εδώ αυτήν εδώ, τη Σασδέρα, η οποία έχει Mage Armor και Armor και AC 15. Καλά, ο Thorn έχει 22, δεν ξέρω πως θα πέσει. Και ο Ήπουλος μου έχει βάλει ένα στρατό εδώ από μάγους, 4 από τη μία και 4 από την άλλη, αλλά ευτυχώς έχουν λίγα HP. Οπότε, να δούμε τι θα κάνουμε εδώ πέρα, πώς θα το παίξω αυτό. Και το μήνυμα πάνω δεξιά είναι κόκκινο, πράγμα που σημαίνει ότι τουλάχιστον στην παρούσα φάση δεν μπορώ ούτε long rest να κάνω, ούτε να μπω στο camp να αλλάξω χαρακτήρες. Δεν θυμάμαι πως πάει βέβαια, αλλά έχω την εντύπωση ότι ίσως πρέπει να κάνω λίγο συντήρηση μαγικών, εκτός αν τα σκάσω όλα και μετά μου δίνει τη δυνατότητα να ξαναπάω έξω. Νομίζω ότι τη δίνει, τέλος πάντων θα έξω και θα δούμε πώς. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ο Gale θα πρέπει να πιάσει... μια λίγο αυτός εδώ. Okay. Θα πρέπει να πιάσει αυτούς εδώ τους 4 να τους ρίξει με κάποιο τρόπο. Και δεν νομίζω ότι το... δεν έχω ήδη μαγικά, Και δεν μπορώ να κάνω και το Arcane Recovery, το ξέχασα. Θα μπορούσα να σκάσω ένα haste βέβαια πριν ξεκινήσω το damage, αλλά ίσως καλύτερα να φύγουμε γρήγορα αυτοί. Με ένα fireball, νομίζω να τους πιάνει και τους 4. Τους 3 πιάνει. Ας είναι οι 3. Ωραία, φύγανε και οι 3. Οπότε τον Gale θα τον αφήσω κάπου εδώ. Ο Halsin θα πρέπει να ασχοληθεί με τους άλλους από εδώ τώρα.
Λοιπόν, για να δούμε τι θα σκάσουμε εδώ τώρα. Αν και αυτός έχει ωραία summons. Έχω και ένα call lightning καλό. Νομίζω ότι δεν έχει μεγάλο range, ίσα πάει. Δηλαδή θα φύγουν δύο και μετά στον όλο γύρω στους άλλοι δύο. Entangle δεν έχει κανένα νόημα, μου βαράνε από μακριά. Να τους κάνω ένα confusion. Θέλει concentration. Όχι, καλύτερα να τους σκοτώσω. Αν τα καταφέρω δηλαδή. Ωραία, φύγαν και αυτοί. Και μπορώ να παίξω και αυτό. Το οποίο είναι level 4 slot. Level 4 θέλω να κάνω ένα summon μετά. Και έχω 3 spells. Λοιπόν, θα βγάλω και το Vine. Θα το βάλω κάπου εδώ βασικά. Σε περίπτωση που θέλει να κινηθεί αυτός δηλαδή. Εδώ. Λοιπόν, αυτό το κολορίζει, απλά όσοι είναι στην εμβέλειά του μπορεί να τους πιάσει και να τους φέρει κοντά του. Οπότε βοηθάει αν κάποιος εχθρός κολλάει πάνω στους δικούς τους χαρακτήρες και δεν μπορείς να περάσεις. Οπότε μπορώ να το κάνω τώρα άμα θέλω. Θα τραβήξω αυτόν. Mobile. Οκ, δεν έπιασε και τόσο. Αλλά anyway. Λοιπόν, η Τζαχέιρα έχει και αυτή κολλάει βέβαια. Αλλά τώρα έτσι όπως τους μοίρασα, θα τους έχω. Okay. Θα σκάσω εδώ. Δεν τους σκότωσε, κρίμας. Γεια σου δαίμονα. Οπότε δεν έχει να κάνει και πολλά η Τζαχέιρα. Ελπίζω να μην τη σκοτώσουν. Άραξε εκεί. Κάτι μου βγάλε αυτή εκεί πέρα. Bone Chill στη Τζαχέιρα. Ας το φάει. Ωραία, δεν έκανε τίποτα miss. Shadowheart, αυτά είναι. Έχεις Cleric και έχεις, ξέρω εγώ, 3-4 ροδέλες γεμάτες spell. Άντε να δεις τι να πρωτοκάνεις τώρα. Λοιπόν. Από εδώ καθαρίσαμε. Έχει έναν εδώ. Εδώ έχει δύο. Εκτός να σκάσω ένα silence. Αλλά δεν θα τρώνε μετά thunder damage, όχι. Και έχω ήδη βγάλει δύο lightning. Θα μπορούσε να κάνει ένα flame, αλλά πρέπει να στηθεί σε καλό σημείο. Να τους βλέπει όλους, δηλαδή πρέπει να πάει μπροστά. Αυτή έχει ήδη κινηθεί. Εκτός να σκάσω ένα misty step εδώ. Και πιάσω ένα Scorching Ray. Μπας και βγάλει καλό damage και τους ρίξει και τους τρεις. Οκ, φύγαν δύο στους τρεις, καλά είναι. Και ο Bard. Bard. Πρέπει να βγάλω αυτόν βασικά. Κάτσα από όλα, μου αρέσει να είμαι ένα βέλος να βάλω. Καταφέρω να το κάνω damage. Λογικά θα τον βγάλει. 11. 10 ήθελε 11. Ωραία, πεθάνανε τα adds.
Έχει μείνει μόνο αυτός εδώ με λύση, Ζουντέρα και τον boss βέβαια, μαζί με το σκυλάκι του, τα οποία θα παίξουν τώρα να δούμε τι κάνουν. Τα σπάει το έπος δαίμονα. Τι να λέει. Το έπος είναι έπος. Αυτός έχει βγάλει κάτι αηδίες εδώ. Αυτά σκάνε νομίζω. Ή βγαίνουν εχθροί από εδώ. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς κάνει αυτό το πράγμα. Ναι, λέει, οπότε μάλλον θα βγει κάποιος εχθρός από εδώ. Καλύτερα να φεύγω. Ποιος το έχει βγάλει αυτό? Έχει κάνει Moonbeam αυτός. Τσακώνεται με την Αιλίν. Και έχει μείνει αυτός εδώ. Και παίζει ο Γκέιλ τώρα. Και παίζει ο Γκέιλ. Τι να πρωτοκάνω τώρα με τον Γκέιλ. Μπορούσα να βγάλω ένα elemental, αλλά δεν θα κάνω και πολλά στον άλλο γύρο. Το είχα παίξει και ξεκίνησα δεύτερο και ήδη έχω τόσα πολλά ποτέ. Δεν υπάρχει τόσο παιχνιδάρα είναι. Yes, Prog Freak. Και εγώ τα ίδια έπαθα. Στο πρώτο playthrough τα έκανα μήλο όλα. Δηλαδή πήγα με τα Goblin, έσφαξα όλα τα Druid, πήρα τη Μινθάρα, έχασα τον Will, έχασα την Karlach. Ήταν λίγο περίεργο το πρώτο playthrough, δεν ξέρω πώς μου τη βάρεσε έτσι και έπαιξα με αυτόν τον τρόπο. Εν τω μεταξύ είχα και Sorcerer που δεν νομίζω ότι μου άρεσε και τόσο. Με το Βάρδο είμαι πιο μπαλανσαρισμένος, μου αρέσει πάρα πολύ ο Βάρδος. Πρώτα απ' όλα μου αρέσει γιατί τα έχει στις συζητήσεις, έχει πάρα πολλές επιλογές και είναι και Drow και βγάζει και άλλες επιλογές. Και σαν playstyle μου αρέσει αρκετά ο Βάρδος γιατί είναι βασικά πολύ support, έχει λίγο απ' όλα για όλες τις καταστάσεις, όλο κάτι θα βρεις να κάνεις με αυτό. Και είναι και ένας χαρακτήρας ο οποίος μετά σου δίνει και τη δυνατότητα, ρε παιδί μου, να έχεις μια ευελιξία στο πάρτι σου. Δηλαδή πολλές φορές αλλάζω το πάρτι και βλέπω ότι όλα δουλεύουν, χωρίς να χρειάζομαι απαραίτητα, ας πούμε, τη Λαϊζέλη, την Karlach για tank. Αν και γενικά με το πάρτι προσπαθώ να έχω χαρακτήρες που να ταιριάζουν με το τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή στο παιχνίδι, μπας και μου παρουσιάσει κανέναν ξεχωριστό διάλογο, πράγμα που σημαίνει ότι παίζει πολύ quick save, quick load σχεδόν σε κάθε κατάσταση, ακόμα και μέσα στη μάχη. Δηλαδή η προηγούμενη μάχη με τον Μπαλθάζαρ, όπου μου βγάλε την ψυχή, ήμουνα πόσες ώρες για να τον βγάλω. Πολύ δύσκολη μάχη αυτή με τον Μπαλθάζαρ. Και τώρα, ας πούμε, πρέπει να βάλω τον Willow για κάποιο λόγο, οπότε ελπίζω μετά τη μάχη να μου δίνει τη δυνατότητα να ελέγξω το πάρτι για να βγω έξω να κάνω ένα full rest. Αλλιώς θα χρειάζεται να κάνω quick load πάλι. Πολλά μπορώ να κάνω με τον Gale, αλλά δεν ξέρω αν είναι συνετό να σκοτώσω αυτά εδώ, γιατί έχω disadvantage όμως. Αφού έχω τα γάντια που μου δίνουν, υποτίθεται. Δεν είμαι adjacent. Τώρα πάλι disadvantage. Target is too close. Anyway, βάρατα. Ένα HP το άφησε. Λοιπόν, τα vines θα τραβήξουν αυτόν επάνω του. Ωραία. Λοιπόν, ο Druid θα αρχίσει να βγάζει τα summons του τώρα. Αν και δεν έχουν και πολύ νόημα τα summons. Τα summons είναι κυρίως για ΟΕ κάνουν. Τους κάνω όλους. Το πρώτο δεν την είχα την Karlach καν και άλλους χαρακτήρες. Ναι, και εγώ το πρώτο το πήγα λίγο όπως να είναι.
Ούτε εγώ πήρα την Κάρλα, ούτε τον Will. Μου φύγαν αυτοί γιατί ήμουν κακός, έπαιζε το κακό το playthrough υποτίθεται. Αλλά οκ. Είναι και αυτές οι αηδίες τώρα εδώ, Λοιπόν, μπορώ να συνεχίσω να κάνω light. Καλά, πάνω σε ποιο? Σε αυτό. Έχει resistance? Δεν έχει resistance. Το σκάσω εδώ το concentration. Δεν τρώει και πολύ damage. Και θα γίνω αρκούδα να πάω να σκοτώνω ό,τι υπάρχει. Τζαχέρα το έχει αυτό. Μπράβο Τζαχέρα. Αυτός είναι entangled. Shadow Heart τρώει damage από το σκύλο. Undead είναι ο σκύλος. Okay. Αυτή είναι humanoid. Και αυτός είναι undead, είναι και αυτός. Οπότε turn undead είναι δύο μόνο. Στον ένα δεν θα πιάσει σίγουρα. Θα βάλουμε ένα spirit guardian με radiant damage. Και αυτά. Λοιπόν, τώρα παίζει ο έχει μείνει αυτό, είπαμε. Πρέπει να φύγει αυτό. Οκ. Και πάμε εδώ να έχουμε target. Και μπορώ να κάνω άλλη μια επίθεση. Μπορώ να βάλω στο σκύλο. Οκ. Και ένα inspiration στη Shadow Heart. Το έπαιζε και αγαπούλας μόνο με Shadow Heart στο δεύτερο play, πάω με τους πάντες. Ναι, είναι όλοι thirsty. Άμα τι μου έκανε αυτός τώρα εκεί. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Ουπα. Έχει κάνει slow protection. Τώρα παίζει πάλι ο Gale. Όχι, θα κάνουμε λίγο οικονομία με το Gale. Πριν μας με σκοτώσουμε. Όχι critical miss, δεν κάνει καλό damage. Λοιπόν, το Vine θα πάρει το σκύλο πάλι κοντά. Έτσι, ελάτε όλοι εδώ. Οπότε η Τζαχέρα δεν έχει πολλά HP, κάτσε θα την κάνω πάνθυρα. Μίστηστε, όχι, πάει όπου θέλεις, δεν με νοιάζει. Fireball θα το κάνω counter spell όμως. Οκ. Και εγώ τώρα με τη Shadow Heart πάω τη δουλειά, γιατί στο πρώτο playthrough πήγα με τη Μινθάρα. Λοιπόν, η αρκούδα θα επικεντρωθεί εδώ, σε αυτόν εδώ. Έτσι, μπράβο.
Μπράβο, καλή μαρκούδα. Και αράζει εκεί. Τώρα η Shadowheart πρέπει να χωθεί μες στη μάχη. Αλλά τι έχουμε εδώ, έχουμε 2 εχθρούς μαζεμένους. Μια χαρά είναι και στημένη για ένα Sunbeam, το οποίο είναι άξιο από το όπλο. Ωραία και καλό damage. Και πάμε λίγο πιο κοντά για να πιάσει και το Radiant. Α, είμαι immobilized γιατί είμαι frightened. Οκ, είναι εκεί. Αυτός τώρα. Θα μπορούσα να το δοκιμάσω. Όχι Shatter. Ένα Hideous Love θα μπορούσα να δοκιμάσω. Πας και τον ρίξω κάτω. 25%. Αλλά είναι ήδη frightened αυτός. Είναι blind για ένα γύρο ακόμα και έχει το radiating code, πράγμα που σημαίνει ότι έχει μένα στα attack rolls. Το vicious smoker δεν χρειάζεται να το κάνω, το έχει ήδη. Θα το κάνω dissonance, μας και φάει damage. Το κάνε save, δεν νιώθει μία. Και inspiration. Ποιος παίζει μετά από μένα? Η κακή. Παίζει και Αιλίν, Στην Αιλίν. Πάει για την αρκούδα, θα τη σκοτώσει. Ωραία, μάγκα μου, damage μου. Έβγαλα. Μπράβο ρε Αιλίν. Της άκης. Πάει, γεια σου. My lord beckons me. You must return to your prison, and my daughter must be reclaimed. Your daughter? Isabel? Α, καλά. Πλοκάμια. Oh shit. Oh shit. Οπότε πάει η Αιλίν από τη μάχη τώρα, Ωραία. Ο Χάλσιν κινδυνεύει με θάνατο. Ο Θόρμ που πήγε? Α, έφυγε από τη μάχη. Έφυγε από τη μάχη, πρέπει να σκοτώσω αυτόν για να λήξει μάχη τώρα, Οκ. Τίποτα, με απλά spells θα τον παίξω αυτό. Θα ρίξω τώρα Frost. Αυτό πλέον δεν έχει κανένα νόημα ύπαρξης. Δεν υπάρχει κάτι κοντά. Οπότε άραξε. Ο Χάλτς δεν είναι καθόλου καλά εκεί. Μπορεί να κάνει ένα... είναι invalid target, δεν είναι humanoid. Μπορεί να κάνει ένα Ray of Fear, πας και πιάσει. Το σώσε. Πάμε πίσω. Οπ, γλίστρησε. Η Τσαχίρα γιατί παίζει μόνη της τώρα?
Τον έριξε εκεί κάτω ρε φίλε. Το πετυχαίνω με guiding light. Μακριά. Still breathing, despite everything. At the ready. Α, όχι, εδώ είναι ρε. Okay. 6 live. Έλα. Ωραία. That thing came from below. We need to find out where it took Etheric. Α, ωραία, έφυγε το τέτοιο, οπότε quick save. Και πάμε λίγο στο camp. Να βάλω τον Will θέλω μέσα. Ο Γκέλ θα μείνει. Η Σάντοχαρτ θα φύγει, δυστυχώς. You wanted something? For the... Ο κεράτας, όντως. Well met. That's the spirit. Ωραία. Να κάνω και ένα full rest. Τέλεια. Και πάμε πάλι. Λοιπόν, μετά το full rest φύγαν όλα τα buff. Να τα ξαναβάλω άλλη μία. What comes next? Still breathing. Έτοιμοι είμαστε. Quick save και φύγαμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα έχει τίποτα της προκοπής να πάρουμε. Ένα κλειδί, ένα όπλο στο camp, αργότερα αυτά. Κούρβες, λεφτά και άλλα λεφτά. Το πήρα το κόκαλο. The Absolute. Έχει και ένα chest εδώ. Αυτά τα spells. Exhort the Reason. Subjugate the undead with your commands. Cool stats. Last out with the deadly claws possibly paralyzes the target. Okay. Level 1 βέβαια, αλλά το ένα κάνει paralyze και το άλλο κάνει undead. Ναι. Δαχτυλίδι. Ποιος θα μπορούσε να το βάλει αυτό? Persuasion Deception, Blessed Mercy. Okay. Okay. Arcana Religion. Αυτό θα μπορούσε να το αλλάξει. Καλά, με το Halfling θα ξαναπαίξω. Ο Will. Ο Will παίζει με Eldritch Blast συνέχεια. Τι να τα κάνει τα άλλα τα spells. Ίσως να το παίρνα εγώ, να έχω περισσότερες επιλογές.
Στη θέση πιανού. When you heal a creature you gain saving throws for 2 turns. Καλό είναι και αυτό. Ξέρω. Καλά, βάλ' το στο camp και θα τα τσεκάρω μετά αφού τελειώσω από εδώ. Okay. Save. Και let's go. Τζαχύρα. The general will call that a tactical retreat, I'm sure. But you have him on the run. That thing he summoned was illicit. Follow it below and find him, before he has a chance to subdue the Night Song again. I certainly do. Do you know how to expect to find him? Do you really think your soldiers can hold out of his terrain? Join me then. You have numbers enough already, I think. You'll want a small force, if you are to finish this quickly. Α, μπορώ να αλλάξω χαρακτήρες τώρα. Fuck. Να βάλω την τσαχέρα του Χάλσιν. I shall be waiting. Come find me when you need me. At your command. Α, καλά. Έχουμε διαδικασία εδώ. Οκ, πάμε πάλι πίσω. Let us show them how it's done. Α, από level 1 μου τη δίνει, και γι' αυτό έχει τόσα λίγο. Λοιπόν... Νομίζω Circle of the Moon θα την κάνω, επειδή παίρνει και την αρκούδα. Ναι, Circle of the Moon. Continue. Prepared spells. Λοιπόν, Entangle σίγουρα. Healing Word. Knife. Thunder Wave. Enhance Sleep. Level 3. Spike Growth. Barskin.
Και Flaming Spear. Cantrip level 4. Resistance, μπουρδες. Light, Poison Spring Guidance. Και Ability Improvement. Όχι ρε φίλε, τι στατιστικά είναι αυτά που στα έχει έτσι. Περίμενα. Θέλει reroll τύπησα να τις φτιάξουμε λίγο τα stats. Πού είναι ο Μάμρα? The druid Halsin spoke to me while I was sleeping. He spoke of you. Said that you fought shadow and spite to restore me. 100 years of sickness almost ended. I feel every root that riddles the earth beginning to unfold. But there is one anchor, still holding the shadows in place. The soul that brought it into being. For the land to heal. Ketheric Thorm must die. Yep, I'm over tonight. Leave. I shall be here in I can. As thou did. See this market. Λοιπόν, πάνω κάτω ξέρω τι θέλω να, πώς θέλω να τη φτιάξω, αλλά μισό λεπτό να επιβεβαιώσω ότι το strength και το dexterity είναι εκεί που νομίζω ότι πρέπει να είναι. Και... ωραία. Druid. Στρελάκια Thorn Whip. Ναι. Strength 10, Dexterity 14, Constitution πρέπει να τον ανεβάσω στο 16. Οπότε τα δύο bonus θα τα πάρει το Constitution. Dexterity 14, Constitution 16, Intelligence. Καλά, καρίσμα δεν θέλουμε, κατεβάσε το όλο. Intelligence 10 και 16, 10, 14, 16, 10, 16, 8. Καλά μου φαίνονται. Δύο skills. Όλα καλά είναι. Θα ανεβάσω το τριάρια, θέλω perception νομίζω και insight ίσως, αλλά δεν θα κάνει αυτούς τους διαλόγους, οπότε το perception το θέλει σίγουρα. Και το survival είναι χρήσιμο για να βρίσκω σε ντούκια θαμμένα. Το medicine, okay. Καλά, perception και αυτά δεν τα θέλω. Αυτά είναι το persuasion. Το animal handling, όχι, εντάξει, μπορώ να το κάνω και με το βάρδο. Θα βάλω perception και survival. Το perception γενικά βοηθάει, γιατί εκεί που απλά περπατάς με το πάρτι μπορεί κάτι να υπάρχει στο περιβάλλον και κατευθείαν το παιχνίδι κάνει αυτόματα ένα perception roll για να δεις τι γίνεται. Και άμα το χάσεις, πάει, το χάσεις. Και το survival ουσιαστικά σου βρίσκει σε ντούκια.
καθώς προχωράς, όπου και αυτό είναι χρήσιμο. Οπότε τώρα θα τη λεβελάρω. Και βασικά θα την κάνω χάλσιν κι αυτή. Ice Knife, Healing Word, ναι, Cure Wounds, θα φύγουν αυτά. Το Long Strider βγάλω το και βάλω το Thunder Wave. Λοιπόν, θέλουμε το Spikes και αυτό τα άλλα δεν τα θέλω. Συνεχίζουμε. Level 4 Country Guidance και Ability Improvement για να ανέβει το Wisdom στο 18. Έτσι όπως πρέπει. Spells, το πας όχι, φύγε εσύ και έλα. Hold person. Λοιπόν, level 3 spells τώρα. Call Lightning και είτε το Slit Storm είτε το Daylight. Αν και νομίζω από τα σκοτάκια θα φύγω τώρα, δεν ξέρω πόσο Daylight θα χρειαστεί. Βάλε το Slit Storm και βλέπω. Που εμποδίζει τους μάγους να κάνουν concentration spells. Πολύ χρήσιμο spell αυτό. Λοιπόν, μπορώ να αλλάξω άμα θέλω spells. Καλά, αυτό μπορώ να το κάνω. Το γράφω το plant growth, το βάζει μέσα, βγάλω το. Ήδη έχω 2 level 3. Θα μπορούσα να βάλω... Θα βάλω το leap, όχι το leap, αυτά μπορώ να πάρω μορφές. Creatures όμως λέει. Καλά, τα αλλάζω τώρα, θες αυτό. Moonbeam. Βάλε το Moonbeam. Λοιπόν, level 4 spells τώρα. Από εδώ γίνεται χάμος. Έχει πολύ ωραία spells εδώ. Αν και τα πιο χρήσιμα, τα Dominate είναι ωραία spells. Καλά η πάγη. Wall of Fire ωραίο, Blight ωραίο, Polymorph ok, Confusion ωραίο, Gasping Vine ναι, θα το μάθω μετά, πρώτα θα πάρω το Summon. Και για μισό λεπτάκι λίγο να δω αν στο level 8 αν προτείνεται κάτι άλλο εκτός από ability scores, δηλαδή να πάω 20 στο wisdom. Α, ναι, μπράβο, θα το ξεχνούσα, είδες. Θα πάρω το Warcaster που μου δίνει advantage στα concentration spells και επειδή όταν παίζει συνέχεια με concentration spells σαν το Cleric είναι κάτι που βοηθάει αυτό. Οπότε Warcaster. Ναι. Βγαίνει το Polymorph. Τώρα μπήκε να μπει, καλά είναι. Θα μπορούσα να πάρω το Minor Element για να έχω περισσότερα Summons. Και το Vine όμως είναι ωραίο και είναι και bonus άξιο. Το Vine θα βάλω. Και level 9 ανοίξαν τα level 5 spells, όπου γίνεται χαμός και εδώ. Set Clagged όχι, Conjure Elemental ίσως, Planar Binding καλό, Contagion όχι, Mass Cure Wounds, ναι, Mass Cure Wounds και φεύγει το Cure Wounds και μπαίνει το Elemental για να έχουμε κι άλλα summons. Έτοιμη Τζαχύρα. All's well that ends
Not as bad as it could have. Τώρα πρέπει να πάρω τα ρούχα του Χάλσιν. Oakfather preserve you. Your ranks are full. You will need to make an ready. How high? Α, πώς τα έχει έτσι, χάλια. Να φτιάξουμε λίγο αυτά. Λοιπόν, αυτό εδώ. Α, κάτσε να πάρω τα ρούχα πρώτα. Τι φοράει ο Χάλσιν, πάρ' τα όλα. Hide helmet. Will Halsey. Halsey. Τα βράδια του Halsey. Με δύο σύμμετρας παίζει αυτή. Καλά, εντάξει, πες. Λοιπόν, δαχτυλίδια, wheel, shadow blade και safe shift and boom, βεβαίως, amulet. Μαλακία είναι αυτά, αλλά βάλτο. Όπλα δεν θέλω. Και ένα range στο όπλο. Αυτό. Βάλεις και ένα torch να έχει. Και είναι ψηλοέτοιμη. Είναι ψηλοέτοιμη. Να δω λίγο αν υπάρχει κάτι εδώ καλύτερο. Spell slot restoration. Α, spell slot restoration. Τι λες τώρα ρε. Φέρτο. 4-13, δεν έχω proficiency, animated. Αυτό καλούτσικο ήταν. Όχι. Θα μπορούσα να πάρει αυτό, αλλά γεια σου γέρο, καλή δουλίτσα. Θα την αφήσω έτσι και αυτή και τα βλέπω μετά αυτά. Οπότε πάρω αυτό στείλω το πίσω και φτιάχνουμε τώρα. Spells. Α, δεν έχω προφ, αλήθεια. Α, σόπα. Καλά, αυτή δεν έχει. Άντε ρε, δεν έχει τέτοιο proficiency για ranged όπλα. What? Γιατί ο Arm λέει να και pikes. Οπότε θα χέστο, θα παίξω αλλιώς τελείως με αυτή. Οκ. Θα μπορούσα να τους βάλω τα γάντια βέβαια. Αλλά τα γάντια τα έχει. Τα έχει ο Will τα γάντια.
Όχι, δεν τα έχει Will τα γάτια, δεν τα έχει κανένας. Call and I answer. Θα το χάσω αυτό βέβαια, αλλά Klein. Λοιπόν, μισό τότε. Αφού δεν έχει profs, οπα, που έμπλεξε τώρα εδώ μέσα. Γεια σου Νίο. Νίο. Λοιπόν. Έχουμε και λέμε τώρα. Θέλω τα γάντια. Αυτά τα γάντια. Οπότε θα βάλουμε αυτά για να πάρει proficiency. Αυτά. Άστα. Οπότε πλέον μπορώ να σηκώσω τόξο. Να πάρω και το glaive. Έχω κανένα άλλο τόξο εδώ μέσα. Μπε. Ωραία. Οπότε κουμπώσω έτσι και αυτό. Γιατί όχι. Εκεί. Τώρα θα φτιάξουμε. Λοιπόν. Πώς διάλογο τα έχει έτσι. Attack melee. Shot. Moonlight Butterfly Strike. Εφού melee είναι και αυτό. Το εδώ. Το range. Εδώ. Swap slot εκεί. Fighting shot εδώ. Το πλέον δεν χρειάζεται. Moonlight Glaive, δεν σαν ναι, καλά, οκ. Θα βάλω τα κάπου εδώ κάτω. Και αυτό. Brace melee, swap slot εδώ. Αυτό. Εκεί. Spell restoration, φύγε εσύ λίγο, έλα εδώ. Lacerate, πόσα abilities έχει ρε φίλε. Χαμός γίνεται. Watermelon και biting shot, οκ. Wild shape εκεί. Και μετά τα λένε όλα spells. Έχω αυτό εδώ. Βάλω το εκεί. Και το guidance εδώ. Και πάμε εδώ τώρα. Level 1. Δύο spells έχω level 1. Ναι. Okay. Thunder Wave Healing Ward. Level 2 Spike Growth. Hold Person. Moonbeam. Level 3 Cold Lightning. Sleet Storm. Level 4 Elemental. Grasping Wine. Level 5 Elemental και Mass Healing Ward. Και αυτό περσεύει. Πήγε εσύ, έλα εδώ. Πήγε εσύ, έλα εκεί. Ωραία.
Και επίσης να πάρω και τα items του Halsey. Αυτά πάνε στην Τσαχέιρα. Αυτό βάλτε στην μπάνκα, θα δούμε πως θα πάει η δουλειά. Και αυτό είναι αυτό. Αυτό είναι καλό αυτό, αλλά τα συλλελά είναι μόνο για clubs και staffs και δεν έχω και πολλά τέτοια, είναι αλήθεια, οπότε άστο και βλέπω. Ωραία, κομπλέ είμαστε. Οπότε βγαίνει ο Halsey. Would that I could, but you're on to back in the thick of Gale. Νομίζω είναι έτοιμο το group. Yep, και αυτός βοηθός. Ναι. Ωραία. Πάμε να φάμε ξύλο. Opa. You peer down the hole left by the tentacle that drew Ketheric into the darkness. Will you leap after him? Yes. The hole yawns back at you, impossibly wide. A single tentacle burrowed through stone. Glitches. This must be where they harvest the tadpoles. We're close to the source of the infections. Devil I meant to rescue somewhere near. Your father too, if our fortune is still kind. 4 journal updates. Έτσι. Όλα μαζί. Κάπου εδώ μέσα είναι και ο μπαμπάς του Will. Γι' αυτό τον πήρα μαζί μου βασικά. Λοιπόν. Rescue the Grand Duke. We finally reach Moonrise Towers. Grand Duke Raven Guard must be here somewhere. Okay. The Blade of Frontiers, the Grand Duke. Ναι, έγινε update το quest του. Ωραία. Save. Και vamos. Α, τώρα με βάζει από πάνω, γι' αυτό. Tread carefully. We are very close to the source of the Absolute now. That telepathic storm has become a tempest. Αυτά είναι hostile. Το μυαλό. Ωραία, μάγκα. Όχι έτσι. Those brain things aren't attacking. They must think I'm one of them. Τι γίνεται εκεί. Save. The stench. I wonder how many pilgrimages to Moonrise ended down here. Κάποιος είναι εκεί.
Chop. Για να δούμε. Πολλά items έχει εδώ. Λομπούρδες. Εδώ. Τώρα όλα αυτά είναι σαβούρα, αλλά είναι και λεφτά. Να μου είχε μια επιλογή να τα πήγαινα στο camp κατευθείαν, καλά θα ήταν. Και αυτά μπουρδες. Okay. Συνεχίζω από εδώ. Και εδώ τι έχει? Rescue Zariel. Ότι εκείνη το personal quest και από εδώ που This lake of blood again. It's even bigger up close. An offering from Moonrise Towers. They are absolute. Να κάνουμε ένα save για να μιλήσουμε στο Chop. Τίποτα. No will sparks behind his eyes. His mind has been hollowed out to better echo the commands of the collective. You could kill it, end its miserable life of enslavement. Surely that would be the humane thing to do. You could take advantage of its vulnerability and plunder what's left of its hollow mind for anything that could serve you. Yep, that sounds better. Πρέπει να κάνω illicit. Pliant as well-worn boots, his mind turns to his work. Chop, cut, sort, shiver of impact, crack of bone. He removes the brains, digs free the squirming tadpoles, the unworthy ones given over to the illithids, to become. Chop. Part of one mind. 4 little feet dancing to same song. With a lurch, you realize he means the intellect devourers. Here the brains are harvested, made part of the hive mind. Nursery. Here they become. Chop. Help them. Chop. Become. Περιορισμένες ευθύνες ο φίλος. Master. Down deep. 1 of 3. 1 of 3. Okay.
Οπα. Οπα. Τι είναι εδώ, τι που έπεσα πάλι. Συν 20. Ωχ, τι γίνεται εδώ μέσα ρε μαλάκα. Πώς θα πρέπει να πάω πάνω. Α, μάλιστα, πώς θα πρέπει να πάω πάνω πρώτα. Για μισό. Θα τσεκάρω λίγο πάνω τι γίνεται πριν μπλέξω εδώ κάτω. Μάλιστα. Πίσω. Α, τι μου είπε εκεί. Αυτό δεν το έχω πολύ χρησιμοποιήσει όμως, είναι αλήθεια. Δηλαδή έχω 11 και δεν έχω βάλει πουθενά. Maybe it's me, but you sound almost nostalgic. Είναι εδώ μέσα. Δεν ξέρω πώς σημαίνουν αυτά, τα παίρνω. Μεγάλο το dungeon. I need a quick word. Μπάραξ. Θα έχει ξύλο εδώ. Κάτι τάγκς έχει. Σκελέτια εδώ μέσα. Σατάνιλες. Και ένα κόζι δωμάτιο. Πάμε. Α, μόζι. Τσακάρουμε τα δωμάτια. Cressa notes. I've seen thousands of years around this. I don't know why. Okay. Mistress of Souls. Okay. Brain. Chest. Λεφτά. Και αυτά λεφτά δεν είναι. Surgery kit. Α, έχει κάτι έχει εδώ. Matthew, Iron Finger, Harry Henry. Α, και η Κρέσα. Θα πέσει ξύλο εδώ τώρα σίγουρα. Καλά. Save. Θα δούμε από εδώ τι έχει. Δεν έχει τίποτα. Ένα lantern έχει. Hurry now. The city calls out for salvation. Περίμενε λίγο να ψάξω. Chosen all my heart, and you by many hands. Harry Henry. The chambers have he made throughout the way longer. Miracle is drawn out.
bone locked cover items and update middle clovers. Okay. Of many hearts, one soul. Green dye, αυτά πάνε camp. Save. Λοιπόν, από εδώ συνεχίζει και πάει για το quest του Ζεύλορ. Πάμε πρώτα από εδώ να δούμε τι γίνεται. Prepare the march, my chosen gameover. Brine pools, but empty of tadpoles. Unusual. Harvesting all the larvae indicates they are getting ready for something big. Σερεμόρφωσης. A Cambion. Do the hells themselves answer the Absolute's call? Mazora, you're Zariel's asset. My dumb little stinker. What? Took you long enough. Now, by Grazet's cock, get me out of this thing! I'll do it, and you'll set me free. That was the deal. Yeah. So, get to it already. The controls are open to your tadpole's command, to your authority. Gather your strength and smash your foot through the pod. Examine the device to the left, examine the device to the right. The symbol's meaning comes into focus. Annihilate. Α, μπορώ να τη σκοτώσω κιόλας, The symbol means nothing to you. Αυτό θα είναι να τη βγάλω. Connect your mind to the device to the right and activate it. Ή την αφήνω εδώ, ή την ελευθερώνω, ή τη σκοτώνω, ή κάνω ένα strength check για να σπάσω το τέτοιο. Αν την ελευθερώσω, τι γίνεται? Save. Την ελευθερώνω. You did all right, Will. I give your belly a good rub, but never could stand a smell. You're free, Mazora. I held up my end. Now you hold up yours. Sever the pact. Clause Z, Έλεος. Section 13. If the soulbinder consents to separation, she will release the soul bearer from all obligation within 6 months. 6 months? Gods damn you! Ignorant thing. It's always the terms and conditions that get you. Okay. Κάνουμε ένα persuasion. Critical fail. Α, ευτυχώς. Okay. Another one? Well, after jumping through all those hoops, a little treat wouldn't hurt. Οπα. Super Saiyan. Τι είναι αυτό, όπλο του δώσε. All that power. And to think you want to throw it away. Now,
You've got business in the towers to take care of. Don't you fret. I'll find you soon enough. You're going to need me. Count on it. Oh, and go ahead. Tell your chums how we met. It's a real cracker of a tale. Ta-ta. Οκ. Τι μοβόπλο είναι αυτό. Σόπα. High spell casting. Melee caster instead of the dexterity modifier. The affected entity in the spell cast modifier. Ναι, please. Will, μου κλαίγεσαι. Φτιάχτηκες. Όχι, αυτό είναι για το druid. Όπα. Διασπίδες απ' έξω. Αυτό. 7-14, high spell casting κτλ. Και ναι, οκ, τα spy φέρτο. Πω, είναι και όμορφο. Έγινες, Will. Να δούμε λίγο τα spells. Τα έχει κάνει Will τώρα. Τα έχει κάνει έτσι. Conjure a fiendish champion to fight alongside you. You can cast some. Piercing strike, flourish, hamstring sword, snare. Όχι, ανάποδα ρε. Αυτό εκεί, αυτό εκεί, αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Actions, bonus actions, distant και μπουρδες τέτοιες και level 4, level 3, actions. Okay. No time to rest. Λέγε Will, τι θες. Zariel's asset was none other than Mazora herself. Of course. Tricks on top of tricks on top of tricks. But I've only got 6 months before I'm made a free man. Thanks be to the Triad. No, scratch that. Thanks be to you. Γεια σου, Νίκο. Τα σπάει ο παιχνίδερος ρε φίλε, ναι. Mazora said you can talk about your pact and exile. It's time I know the whole truth. Yep. We're fortunate can keep your powers until then we're going to need them. 6 months is a long time, time enough to weasel your will. Promise. It's not really to change your mind. There is no blade without your warlock talents. Όχι. Πες μου τι έγινε. First, we kill Ketheric Thorm. Ah. Then, I'll tell you everything you want to know. Okay. Anything more we should discuss? Nope. Let's go. Πού πήγε τώρα το άλλο το σημαδάκι, έφυγε. Γιατί έφυγε το άλλο το σημαδάκι. Μιζόρα κατά λοιπά, ναι. Mind flayers and civilians, side by side. This must be where they infect and transform those they kidnap. Your tadpole forms a telepathic connection with the device. A chorus of static energy fills your mind. Every mind flayer in the room calls out hungrily from its pod, seeking release and sustenance.
those in the pods, those not yet infected, not yet elithid, terrified, desperate to escape. The device is open to your tadpole's command, to your authority. Purge. Fuck. Άμα κάνω release θα γίνει. Find them all. Θα τους ελευθερώ. Περίμενε. Όπα. Τι γίνεται εδώ. Βγήκανε σαν... τους ελευθέρωσα όλους, Ότι βγήκε ο Ζεύλορ. Όχι, Mind Flayers. Μάλλον πολεμάω και τα μικρά. Ωραία, πώς το... Ελευθέρωσα αυτόν. Να και πού είναι οι άλλοι. We opened the ports, releasing a host of mind flayers who were in for a fight. There was no sign of Molly at the Tanmore Center on the mind frag colony. She must have found a way back out of this arcade. Που το σκάσε αυτή κάπως. Οκ, πρέπει να κρατήσω ζωντανό τον Ζεύλορ και τους άλλους. Ωραία φίλε, χάμος είναι τώρα, λοιπόν. Παντού έχει εχθρούς, παντού. Τι 71 ρε. Λοιπόν, οκ. Και ποιος παίζει? Ο Will. Ο Will. Ο Will. Θα μπορώ να κάνω rest όμως, όχι Δεν θα μπορώ να κάνω rest, οπότε να μην τα σκάσω όλα από τώρα. Να παίξω λίγο πιο συντηρητικά. Πόσο συντηρητικά όμως. Until long rest, όχι. Πόσο συντηρητικά. Και θα προσπαθήσω να το πω full συντηρητικά και βλέπω. Attacks. Τα μικρά πρώτα. Εσύ τώρα αγόρα ρε. Θα κάνεις αυτό. Πολύ καλός.
Ζιτζαχέιρα. Ζιτζαχέιρα. Μια τζαχέιρα. Όχι, συντηρητικά είπαμε. Α, θα καταφέρω να το σκοτώσω αυτό. Όχι. 15 life για κανένα λόγο. Δεν πειράζει, damage. Αυτά. Ωραία, πάντα. Τι θα έρθουν όλα τα δωμάτια. Έλα μωρέ. Τόσο δάμας θα μου κάνει. Κάτσε πράγμα, μαζευτείτε λίγο. Μπράβο. Ωραίος. Παραραραμ, παραραραμ. Τέλεια. Τι έπαθω Will. Stan. Για το Stan σου. Τι Stan ρε φίλε. Kill. Μπράβο. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα είναι αυτή εδώ. Πάμε την Τζαχέιρα. Κάνουμε αυτό. Μης. Έλα ρε μαλάκα, τι μης. Πάρ' το. Ωραίος. Αμάν, τι one shot kill ήταν αυτό. Καλά αυτός όλο μης κάνει. Το κουζινομάχιο. Μπράβο. Πόσα είναι από εδώ αυτά. Παίζουμε επιτέλους. Kill. Μπράβο. Λοιπόν, εσύ σήκωσε τον Will, τον Kill. Ωραία. Και...
Και αυτά. Τέλεια. I didn't think I was going to make it. Thank you. The blade of frontiers. The savior I needed, if not the one I deserved. I owe you an explanation. Much more than that. But first, please, the others, the ambush. Tell me they survived. Άρα Σταύρο, τι περνάς. The others, they survived, yes. You abandoned them. Do you really think you have the right to ask? Some others in the damn Silver Race, that's on you. They found refuge, but what the hell's happening out there, Zevlor? Trade. Δεν έχει τίποτα, ένα καρότο έχει. You've heard some of it, I'm sure. That I froze, or broke, or some other lie that is kinder than the truth. We were ambushed by cultists, yes. And then I heard her, their false god, whispering promises in my mind. I would be a paladin again, with a god's purpose, a god's power. Everything I needed to protect my people. And all the while, the cult tortured them. They fought and ran and died around me, while I imagined myself their savior. By the time I regained my senses, it was too late. I did not just surrender to the Absolute. For a moment, I welcomed it. Εντάξει, τα έχει αυτά το Absolute. If you wanted power, you never needed a god, only to live up to your ideal. Καλά. For a moment, until you realized your war would be a tadpole. Sounds like you were being enthralled. It's not your fault. Yep. It would be nice to think so, but whatever these monsters twist us into, I believe it begins in us. I won't make excuses. I can't make amends, but I know something of what you came to do. I want to help, if you'll let me. Ketherick is below. He thinks you're no longer a menace. Descend and show him how wrong he is. If there are any more survivors to be found, I'll find them and lead them out of this place. Bravo, Zevlor. I could use another blade. Oh, in the fight to come. If find your own people, they need you. Νομίζω δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία. Whatever. Find your own people. Have you. Go, my friend. Please, let me do this much. Ta-da! Complete! Πω, πώς είναι έτσι το πάρτι στα μαύρα του χάλια. Let me guess, you need something. We will take the city. Every soul made. Άτομο level 5 που έχουν αυτό. Και αυτό. Short rest. Τελειώνει. Save. Και loot. Touch. Touch. The pod lies empty, echoing. No mind to draw on within. Πούλημα.
potions. Αυτός είναι κενός. Τι αυτό? Oil of freezing. Οκ, πάρτε, γιατί όχι. Ζεύλορ. Finish what you... Α, και έκανα ένα ωραίο κύκλο από εδώ. Οκ. Εσύ. Oh, stench. I'm beginning to think I should have stayed in that pod. In there it only smelled like me. Is there any news about Chief Ravengard? Did he get out alive? No. Tell by your expression. Gonna have to fall on my sword, aren't I? What? I don't know how to thank. This is a bleeding shit show. Half my squad's dead. We came here to rescue Duke Ravengard. But we didn't stand a chance. Και πού είναι αυτός ο Duke, ρε? Yeah. He was in one of the pods. Α, τον πήρανε. Took him away. He was still human. Still trying to put up a fight. Άρα είναι ζωντανός. We finally reached... Ναι. Άρα δεν είναι εδώ μέσα. Αυτό. Remedial potion. Okay. Your desire. No one back home will ever believe this. Salutations. Okay. Sharp as ever. At least things are so interesting. Να δούμε και τι γίνεται, πάλι μάχη θα έχει. Longsword letter. Blah blah blah. General Thorm was attacked. The order to evacuate given. You should not be here. I conclude you are one of the attackers. Deception. This is a misunderstanding. I was sent to support you with the eradication of these traitors. Attack. Απλά και όμορφα. Νομίζω και deception να κάνω. Δεν θα με πιστέψει. Who knows. 21 θέλει. Το έχουμε. 10, 15, 16, 20, 24. I have no need for a throne. You would merely get in the way. Go on, make yourself useful somewhere. If you cannot manage that, just stay out of the way. Το σώσαμε. Δεν είναι hostiles πριν. Ωραία, το σώσαμε. You are on sanctified ground. Speak only if you must. I seek your blessing. Τι φάση. Ναι. Ωραία. Καλά.
It is not my blessing. I am merely a vessel for our Lord Merkel's will. His shadow falls across you. Go forth and reap. And reap. Και όντως αυτό. Animated doesn't require a corpse in the area due to a linker and necrotic stench. Οκ. Α, αυτό μου έδωσε. Mercul's gift condition. Blessed by a mistress of souls and this name knows rest. This affects the temple. Strike them with a real attack and the full damage. Okay. Why not? Discern, faithful. We depart. Τώρα θα κάνω descent, περίμενε λίγο να ψάξω. Το χέρια έχει εδώ πόδια. Έχει κάνει survival check, τίποτα εδώ στην άκρη. Τίποτα όχι. Άρα τέλος και από εδώ. Εδώ δεν μπήκα. Κάποιος είναι εδώ. Θα με δει. Κοιτά απ' την άλλη. Άσε μας ρε φίλε. Καλά είναι μπούρδες. Εντάξει, ας μην το ανοίξω αυτό, δεν πειράζει. Εδώ δεν έχει τίποτα. Οπότε τέρμα όλα, πάμε από εδώ τώρα. Αχ, τσάπα τα χάλασα τα potions, έχει τέτοιο εδώ. Θα το ξέρω. Descent. Οκ, εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ ήρθα. Εδώ έχει κι άλλο mural. Τι να κάνει αυτό άρα. Α, καλή το ατσαντσέρ, heal εδώ. Δεν πήγα από εδώ. Περίμενε, κάπου την έχω πάει. Νομίζω από εδώ κατεβαίνει κάτω, πάω για τη μάχη. Descend. Prepare. Α, ναι, εδώ έχει τη μάχη. Και το χρησιμοποίησα από το τέτοιο το χείλα. Πόσο γάμο το. Και τι άλλο, έχει και μια πλατφόρμα. Πάμε να παίξουμε ξύλο, έλα. Critical miss. Καλά άρχισαν. Ωραία ποσά είναι ρε μαλάκα. Και εδώ συντήρηση θα πάει η δουλειά. Πάμε. Μπράβο.
Έλα ρε Γκέιλ με το κολοτόξο σου. Τον έχασα. Πω, είναι πάρα πολλά αργά μου. Αυτός γιατί ξεκινάει έτσι. Α, επειδή βάρεσε πριν. Εγώ, τι είναι αυτός. Ο Death Shepard. Τας. Όλα του κάνουν. Πω, έχω στηθεί τώρα για Fireball εκεί. Ναι. Α, έρχονται κι άλλα. Τι είναι αυτό, reaction. Τώρα εδώ χαμεχά. Κάτι πρέπει να χρησιμοποιήσω. Να βγάλω αυτό να βαράω, ναι. Level. Α, είναι να σκάσω ένα τέτοιο. Σκάσω αυτό. Έτσι, τραβάτε λίγο παραπέρα. Και δεν χαλάω τίποτα άλλο. Ο Will τώρα. Ο Will τώρα θα σκάσει ένα Fireball. Έτσι έχω μαζευτεί έτσι ωραία αυτά. Τι έγινε? Α, δραματικό. Δεν τα σκότωσε. Κάποια πέθανα. Γκέιλ. Έχω κάποιον κοντά μου. Καλά. Targets too far. Okay. Και αυτό. Και τώρα παίζουν όλα αυτά, Ωραία μαλάκα μου, θα μου έρθουν όλα πάνω μου. Κάπως πρέπει να σταματήσω αυτά. Λοιπόν, Confusion ή Hypnotic Pattern ή Glyph of Warding. Θα κάνω ένα Glyph of Warding. Κάτσε άλλο λίγο, έχουν αυτά. Όχι, resistance, δεν έχουν τίποτα. Ένα Glyph of Warding, Fire, level 3. Α, ποια είναι κάμποσα? Εκεί. Και μειωθήκαν λίγο. Μέχρι να έρθει και ο γορίλας εδώ. No rest for the wicked. Σαν μόνο αυτός. Τώρα μπλέξαμε. Ωραία λοιπόν, Τσαχέιρα. Έχω κλειπ, δεν έχω κλειπ. Οπότε κάνω ένα brace. Και βάρα τώρα ποιο να βάρες. Βάρα αυτό. Σκότωσε τον όμως. Ο Will. Ο Will έχει σκάσει ένα spell. Πάρω αυτό να πέσει.
Δεν έπεσε. Έλα ρε μαλάκα, τι ένα life είναι αυτό που παίρνουμε τώρα, ένα life να ψόφω. Άσε το διάλο. Kill. Πόσα είναι ζωντανά, πολλά είναι ζωντανά. Ωραία μάγκα, πολλά είναι και έχουν και full life. Και συντηρητικά, συντηρητικά. Το. Miss. Okay. Paralyzed. Κάτσε να σκάσω αυτό εδώ. Τι κάνει αυτός εκεί? Critical εφαγγέλ. Ωραία, πούστε. Τον έχει paralyzed. Πω, θα πεθάνει ο γκέινγκ. Ο Will το έχει ακόμα και το έχουμε. Καλά είμαστε από HP. Λοιπόν. Βάρα. Μπράβο. Τι μπούρδες είναι αυτές. Τέρμα εσύ. Kill. Και έρχονται και αυτοί, αυτός έχει 8 live. Άρα αυτό και αυτό. Θα μπορούσε και καλύτερα. Μαλάκα. Φαντάμεις πως με τη δίνει. Τίποτα όλο. Άρα και ένα inspiration δεν μας βλέπω καλά. Βγάζει κι άλλα. Βγάλε. Ωχ, τα αναστήνει όλα. Σαν πίσω το Will. Έλα μωρέ με τα μυς τώρα, γάμω τα μυς μου μέσα. Μπράβο. Σκότωσε το. Έλα ρε μαλάκα. Θα το φάει ένα counter spell γιατί μας έχει ζαλίσει εσύ. Άιτε. Ράτλ. Έλα ρε βάρτε ταρκιό. Έλα μόρι μαλά, σκότωσε το. Εγώ θα κάνω short rest, δεν πειράζει, κάνω ένα τέτοιο τώρα γιατί δεν μας βλέπω καλά εδώ. Saber Tooth Tiger, Shred Armor Regeneration Points, Panther, Bear. Τα κάρε λίγο γιατί δεν μας βλέπω καλά. Μπράβο αρκούδιτσα μου. Ο Will έχει μείνει με 10 life.
φάνη. Ποιος ξέρει. Έχω attack of opportunity. Όχι, δεν έχω attack of opportunity. Πάω εδώ. Νομίζω να τη γλιτώσω. Γκέιλ. Συνέχισα να βαράς τέτοια. Μπράβο Γκέιλ. Σκότωσε αυτόν που είχε τα πολλά και δεν σκότωσε αυτόν που είχε ένα. Σκότωσέ του σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Και άρα και ένα... όχι πάλι attack τώρα, εντάξει. Καλά πάει, ωραία. Τι κάνει αυτός πάλι? Έλα, μας έχει ζαλίσει τώρα. Counter spell. Άιτε. Ράτο. Με ένα life πάλι. Άιτε ψόφα. Εντάξει, όλα τα counters που θα χρησιμοποιήσω στον κόσμο. Πού πάει μωρέ, πού πας μωρέ, πού πας? Γιατί με ταλαιπωρείς τώρα? Kill. Ψ, έτσι μπράβο αγόρι, λιώστονε. Άντε μπράβο. Short rest. Θα χρησιμοποιήσω όλα με τα 3 spells, κάτσε να κάνω ένα arcane. Okay. Τι μπορώ να κάνω κι άλλο? Α, μόνο level 2 και level 1. Όχι. Εσύ αρκουδιάρα της μης. Sharp as ever. Εσύ τώρα χτυπά ένα πόσιο. Και εσύ τσαχέρα άλλο ένα. Save. Και μας τα κομπλέ. Loot. Μπουρδες. Μπουρδες. Λεφτά. Λεφτά. Από 2 gold. Φασούλ το φασούλ. Horror και τα λοιπά. Αυτά. Α, εδώ γορίλας. Half plate armor. Μπουρδες. Και τι έχει εδώ μέσα? Τι είναι αυτό εδώ τώρα? Δεν ξέρω, κανένα save. Τι ακριβώς γίνεται εδώ? Πρέπει να κάνω κάτι. Profane Womb. Μόνο να κάνω επίθεση. Γιατί να τα κάνω επίθεση? Οπ. Τι δωματία έκανε εδώ? Πώς πας εκεί?
Jump. I feel glorious. Feel glorious. What? Empty vessel. What? Nothing more. Lending voice to elder law. Ένα κεφάλι που μιλάει. Balthazar notes. Subject only substance with and everything is over the scar. All nearby creatures are steeped in bliss. What? Αυτό που πήρα τώρα. All nearby creatures are steeped in bliss. Condition. Seized by great joy, affected entity has advantage of its concentration, disadvantage on saving throws. Μαλακιά είναι αυτό. Βάλει στο camp, δεν ξέρω τι κάνει. Κάτσε ρε Αντώνη, πώς τη λένε. Το normal, ποιο είναι το normal? Το balanced. Στο balanced παίζω. Τα άλλα δεν τα έχω πίσω. Σκέφτομαι κάποια στιγμή να το βάλω tactician, γιατί καλός κακός του μπανιάζεις πάρα πολύ εύκολα στο παιχνίδι. Αλλά και πάλι γιατί να το βάλω tactician, έχει κανένα λόγο, κανένα νόημα. Απλά για να είναι λίγο πιο δύσκολο και πιο challenging μάχες. Klein, ok. Είναι κάποιες μάχες που είναι αρκετά challenging και στο balanced. Mind Archive Interface. Και του βάζω τις γυάλες εκεί. Έχω πολλές γυάλες. Closed Mind, Fresh Mind, Butchered Mind, True Mind, Willing Mind. Όλο αυτό. Successfully inserted. Pardon? Wouldn't do to phlegm all over Lord Gortash during my first performance, would it? Acoustics are a little off in here. Which is where exactly? What? Are you some kind of performer? Oh, just a serving girl with notions. Till I met Lord Gortash. He heard me singing in Beggar's Rest. Said he needed someone to give voice to lost knowledge. A little over my head, being honest, but the Lord has gold. I trust he knows his business. Now, I'd best warm up. Ναι, Αντώνη. Η μάχη με τον Balthazar, ας πούμε, ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Γιατί πρέπει να σκεφτείς λίγο πώς θα παίξεις τη μάχη, ρε παιδί μου. Όχι... Καλά, είχε και μεγάλο αριθμό από mobs. Ήταν και δύσκολη η πίστα. Δηλαδή σε κάνανε σόβ και σε πετούσαν από κάτω αν έμενες στην ακρούλα. Έχασα 2-3 φορές στο normal, αλλά κατάλαβα λίγο πώς πρέπει να το δουλέψω. Δηλαδή όσο γίνεται να μην τον αφήσω να κάνει cloud kill, γιατί το cloud kill μας θέριζε. Αυτή ήταν η πιο δύσκολη μάχη που έχω βρει μέχρι στιγμής. Με τον Balthazar. Αλλά γενικά το παιχνίδι είναι πολύ γενναιόδωρο. Στα items που σου δίνει, το itemization του παιχνιδιού είναι φανταστικό.
το τι μπορείς να κάνεις, πόσα μπορείς να προσθέσεις, ας πούμε. Συν τις άλλες, στα περισσότερα σημεία του παιχνιδιού σου επιτρέπει να ανά πάσα στιγμή να μπεις στο camp και να κάνεις long rest, ας πούμε. Εντάξει, εκτός είναι κάποια σημεία που δεν μπορείς, όπως εδώ μέσα, ξέρω εγώ, πέρα παίζεις λίγο πιο προσεκτικά. Αλλά γενικά το πάρτι του μπανιάζει, δηλαδή τελειώνω το Act 2 και τους έχω ήδη level 8, ας πούμε, από τα 12 και παίζει να πάω και level 9 πριν πω στο Act 3, πράγμα που σημαίνει ότι θα έχω μόνο 3 level ακόμα να ανεβάσω στο Act 3 μέχρι να τερματίσουμε τα level των χαρακτήρων. Και ok, κάπου λίγο ίσως να ψιλοχάνεται το ενδιαφέρον, από την άποψη ότι εντάξει, κάθε level κάτι προσθέτει, δεν είναι απλά ok, πήρα ένα level. Αλλά από την άλλη είναι αυτό το πώς έχουν φτιάξει τα items, τα οποία πραγματικά βρίσκεις ένα καλό item και λες ok, τώρα το τουμπάνιας αυτό το χαρακτήρα, ήταν upgrade. Ναι, και εγώ δεν έχω καμιά μεγάλη εμπειρία. Απλά εντάξει, ok, ναι. Γνωρίζω από D&D, δηλαδή ok, έχω παίξει D&D. Δηλαδή την ξέρω την ορολογία, ρε παιδί μου. Ειδικά αυτή της πέμπτης έκδοσης που είναι πάρα πολύ πιο εύπεμπτη. Και εντάξει, βοηθάει και το ότι παίζω και γενικά επί τραπέζια παιχνίδια, τα οποία έχουν αυτή τη λογική του στο dungeon crawling κομμάτι, ας πούμε, του ότι έχω συγκεκριμένους γύρους, ποια spells καίγονται, ποια spells δεν καίγονται, πώς πρέπει να κινούμε κτλ. Αλλά ναι, η αλήθεια είναι ότι αν δεν έχεις επαφή, όντως μπορεί να σου φαίνεται βουνό, ρε παιδί μου, στην αρχή. Αλλά οκ. Είναι παιχνίδι που πρέπει να το μάθεις και αυτό, ξέρεις. Δεν είναι κακό. Bard, why did you plan on sinking? I ought to be remembered. Ναι, γιατί όχι. Oh, oddly sentimental. Or mayhaps you're just looking for an edge on the competition, eh? No fooling me. Patience. You'll hear it when Lord Gortash does. Αυτό. Τι έγινε? The owlbear boar. Να βάλουμε άλλο. Να βάλουμε το Butchered Mind. Θα βγει ένας τρελός από εδώ. This place listens. It knows. If we're going to escape, we have to be smart. Smart, right? You use your brains. Το τρολάρι. I think your escape plan might be coming a little late. You know we're out. Smart, right? Use your brains. Right. You get it. I've been watching, learning. This place is alive. A big thinking thing. And it needs our flesh to grow. I've seen them put corpses in the walls and they just melt away. So we've got to trick it, see? Make it think we're part of it. That's why the door's only open for... Wait. How did you get in here? Away, slave! They might have taken your mind, but they won't have mine! Τώρα είναι λίγο αργά γι' αυτό. Okay. Closed mind. Θεωρώ ότι αν παίξω δεύτερο playthrough θα είναι πιο βατό. Θα είναι πιο βατό γιατί και εγώ το δεύτερο playthrough παίζω τώρα χωρίς να έχω τερματίσει ποτέ το πρώτο. Εφόσον το τερμάτισα πριν 4 μέρες. Α, φρέσκος είσαι. Έχω μια μεγαλύτερη επαφή και καταλαβαίνω περισσότερα. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Κοίτα, ασχέτως του οτιδήποτε, και εγώ το ευχαριστούμε πολύ περισσότερο τώρα που το ξαναπαίζω το παιχνίδι. Πολύ πολύ περισσότερο. Και δοκίμασε στο δεύτερο playthrough να κάνει διαφορετικά πράγματα από αυτά που έκανε στο πρώτο. They won't be laughing much longer. Won't be any more of this. No gnomes in the city. Watch, Brevin. This Gortash fella's got an idea. Kind of a training camp.
Don't know how it gets me into the watch, but he seems the smart sort. Έχει κανένα νόημα όλο αυτό. Fresh mind. My head hurts. Can I go back to bed, Mummy? Creepy. I live here. This is my house. Our house, right, Mummy? We saw a big spiky snail that fell out of the sky. I'm just very sleepy, Mummy. I wish you'd stop waking me up so much. Night, night, Mummy. Love you. Κάτι πέτυχα εδώ. Οκ. Πήρα κάτι approvals. True mind. Every day he comes. Every day for 3 days to ask me how I feel. I want to tell, but I am confused. Which day is it? The third day. Tell me. She whispers in my mind. She sings, praise the absolute. Τρελαθεί όλοι. The second day. Hurts. Head hurts. Αμέσως σίγουρα, ναι, αμέσως σίγουρα δεν νομίζω, όχι. Θέλω να παίξω κι άλλα, εννοείται. Ίσως αργότερα όμως θα ξαναδώ. Πάμε. Τώρα παίζω για κάποιο λόγο Red Dead Redemption 1 στο Switch. Χαρτοριλίκια. It's the first day. Yes, he says I am the last step. My head! I can feel them! You hit Lord Gortash. Okay, Lord Gortash. Έχει κάτι άλλο? Νομίζω είχε ένα μυαλό και η Σάντο. Οκ. Μπλα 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 έχει εδώ. Κάνω δωράκι, τίποτα, Ωχ, φτάνει να πήδηξε εκεί. Ευτυχώς. Ελάτε, μπορείτε, το έχετε, το jump, το έχετε. Μπράβο. Κύριε Νικόλα, πλωμάρι, εμείς λιώνουμε τις νύχτες. Αγαπητέ, είμαστε night owls. Και τη μέρα παίζουμε. Αφού ξέρεις πως πάνε αυτά. Τώρα δεν ξέρω αν κάνεις κάτι. Δεν έχει κανένα νόημα όλο αυτό. Ωραία μου. Θα τα πούμε το βράδυ. Λοιπόν... Δεν νομίζω ότι έχει κάτι άλλο εδώ. Δεν ξέρω αυτός ο κύκλος αν έχει κάποιο λόγο ύπαρξης. Εδώ τώρα έχει κάτι, φαίνεται να πατάς. Για κάτσε πάω, τι γίνεται εδώ. Touch. Πρέπει να κάνουμε οτιδήποτε. Touch, save. The console bursts into life. A mind touches your own. Alien and full of desperate need, but fragmented too. It is incomplete. It yearns to connect, but needs you to guide the process, linking each part of your mind to its like. Ωχ, τι είναι αυτό τώρα. Ωραία μαλάκα, τι είναι αυτό τώρα.
Τι φάση. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Speech, reason, memory, emotion. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα τι κάνεις εδώ. Mind passively awaits your input. Ας το δοκιμάσω λίγο πριν πάω να δω κανένα guide να ξεμπερδεύω. Speech, reason, memory, emotion. Τι φάση. Emotion. Neural node. Οπα. What is happening? Κάτσε. Reason. Speech. Καθρεφτίζεται. Memory. Emotion. Και τι πρέπει να κάνω τώρα εγώ, να πάω από το ένα στο άλλο, Ωραία μάλακα, γάμισε τα τώρα. Τι μου λέει να κάνω. Είμαστε σοβαροί. Emotion. Δεν υπάρχει περίπτωση να το λύσω εγώ αυτό το πράγμα. Και ξεκινάς. Οκ, κατάλαβα για περίμενε. Δηλαδή, άμα ξεκινήσω από εδώ, μετά μπορώ να πάω σε αυτά τα... μπορώ να... Πώς διάλογα γίνει αυτό. Δηλαδή, άμα πάω εδώ... Πολύ καταλαβαίνω. Μπορώ να κάνω κατευθείαν use κάτι. Αυτό, ας πούμε. Ρίζο. Τι φάση. Ναι. Και τώρα πρέπει να κάνω και τα άλλα, φαντάζομαι δεν συγκοινωνούν οι δρόμοι. Δηλαδή, να πάρω το speech. Ναι, ρε, άμα το βάλω εδώ στο κέντρο αποκλείω όλα τα άλλα όμως. Μπορώ να πάω εδώ. Όχι, έχει κλείσει επειδή έχω κάνει το link. Άμα πάω εδώ. Και μετά που πάει. Είναι όλα κλειστά μετά. Όχι πάει. Θα πάει εδώ. Speech είναι εκεί, είπαμε. Κάτι χάλασα. Τι έγινε, γιατί έγιναν έτσι. Happening.
Κάπως reset. The mind passively awaits your input. Ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν. Πρώτα απ' όλα, αυτό εδώ, το emotion, μπορεί να φύγει μόνο εδώ. Δεν μπορεί να φύγει πουθενά άλλο, έτσι. Το horizon έχει 2 διεξόδους πάνω, 3 έχει, αλλά αυτό έχει μία μόνο από εδώ. Έχει και πάνω όμως. Έχει 2 διεξόδους, αυτό έχει 3 διεξόδους, αυτό έχει μία διεξόδου. Αυτό έχει μία προς τα κάτω και 2 προς τα εκεί. Okay. Οπότε αυτό σίγουρα θα πάει εκεί. Μπορώ να τα κάνω ένα-ένα. Αυτό θα πάει σίγουρα εδώ. Αχ, με μπερδεύει έτσι όπως φωτίζουν. Ναι, αυτό όμως αν πάει εκεί θα πρέπει να πάει εδώ, δεν έχει άλλο δρόμο, έτσι. Έλα. Στρώσε. Οπότε αν χρησιμοποιήσω αυτό, τώρα το πάω εκεί. Έτσι, έλα μωρέ, κάτσε σε μια μεριά. Οπότε 1-2. Οπότε μετά αυτό. Έτσι κάπως καλύτερα. Περίπου. Θα πάει εκεί. Και μετά έχει πόσες διεξόδους? Έχει μία αριστερά, μία μπροστά που έχει κλείσει και μία πάνω. Οπότε θα πάει πάνω. Ποιο είναι αυτό? Πώς θα πάει πάνω? Πάνω είναι το horizon. Και εγώ ποιο έχω ανοίξει? Το emotion. Όχι, αν πάει πάνω. Μετά πάει κάτω. Αλλά άμα κλείσω αυτό το node, μετά πώς θα περάσει το speech? Δεν περνάει. Αν το πάω πάνω, θα έχει κλείνω όλη την τέτοια. Οπότε μήπως δεν πρέπει να το πάω? Πώς θα ξεκινήσει αυτό, μου δεν ξεκινήσει από κάτω? Άρα δεν θα πάει πάνω. Ναι, αλλά το πάνω το κλείνω για κάποιον άλλο. Ναι, εννοείται και με αυτό. Οπότε το horizon θα πάει... Αφού αυτό πάει εκεί, μόνο εδώ μπορεί να πάει. Το emotion, εκεί. Αχ, Θεέ μου, τι μπέρδεμα είναι αυτό. Ωραία. Το πράσινο. Τώρα θέλω να πάω στο μένο. Μπορώ να το πάω από εδώ, αλλά θα κλείσω την είσοδο για εκείνο. Οπότε δεν πάει από εδώ, θα πάει από εκεί. Και μετά μπορεί να κάνει ένα κύκλο. Να πάει κατευθείαν εδώ. Και εδώ. Και να κλείσει το memory. Ας πούμε. Το emotion το έχω αφήσει εδώ. Το emotion έχει 2 δρόμους τώρα να πάει και πρέπει να πάει κάτω, είπαμε. Κάτσε, περίμενε λίγο. Οπότε θα δοκιμάσω το horizon να το ξεκινήσει. Το horizon θα πάει εδώ και εδώ. Γιατί αυτό το node το έχω απενεργοποιήσει έτσι κι αλλιώς. Εκτός αν κάνεις κύκλο. Όχι, δεν νομίζω. Λοιπόν, το horizon θα πάει εδώ. Εδώ. Σίγουρα, ναι. Όχι, έσβησε το άλλο. Γιατί έσβησε το άλλο? Το κόψα. Πώς γάμω το κεράτα. Όχι, δεν το έσβησα. Καλά το πάω. Τώρα έχει ενωθεί ήδη. Περίμενα. Αυτό πάει εδώ. Θα πάει εδώ. Αυτό πρέπει να πάει πάνω, ναι. Μετά
βάλω το εδώ, εδώ και εδώ, ας πούμε, το ορίζω. Οκ. Και είναι και το speech. Το speech ξεκινάει από εδώ. Είναι όλα πιασμένα, μόνο αυτό είναι άδειο. Ωραία. Μετά πάρω το πάω εκεί και εκεί. Για να δούμε. Εδώ. Εδώ. Και εδώ. Και έχει μείνει το emotion, το οποίο πάει εδώ. Εδώ. Και εδώ. Μπράβο ρε παιδάκι μου. Και άνοιξε ποριά. Save. Πήγα. Ωραία φάση αυτό. Α, και έχει και ένα τάγκ εδώ. Waking Mind. Blade of Oppressed Souls. What? 4 abilities. Τι κάνει το αυτό? Πω με Lacerate και Crowning Strike. Unleash the winner. Crown of Madness. Ωραίο είναι αυτό. Longsword. Είναι upgrade για εμένα αυτό. Θεωρητικά κάνει psychic damage βέβαια. Αλλά έχω τα buffs του Φαλαραλού. Τα buffs μου αρέσουν. Α, έχει κι άλλα. Crown of Mental Anguish. Psychic clicks when the enemy fails a charisma, intelligence, or wisdom. Will gain hit points. My chosen gather below. Wow. Wow, ωραίο είναι αυτό. Mental interference, when you deal psychic damage with inflict mental fatigue. Psychic damage κάνει σίγουρα η Λαϊζέλ. Αυτά θα πάνε στη Λαϊζέλ να δούμε τι γίνεται. Αυτό μπορεί να πάει σε πολλούς. Charisma checks, intelligence checks, όχι, wisdom checks αρκετά. Charisma checks σίγουρα κάνει ο Will συνέχεια πετώντας το Hex. Κάτσε να το βάλω στο Will να το θα λέει. Αυτό πάρτο, δεν ξέρω τι θα το κάνω ακόμα. Τι του φορά του Will, high spell casting. You can see one bonus to spell save DC. Seldom caught awareness, you can see one bonus to know. Ωραίο γι' αυτό. Ωραίο γι' αυτό. Ο Γκέιλ τι έχει ας πούμε? Μια μαλακία έχει ο Γκέιλ. Ωραία. Οπότε ο Will θα βάλει το καινούριο που κάνει heal και ο Γκέιλ θα βάλει αυτό. Νομίζω γίναμε αυτό πίσω. Τώρα για το σπαθί δεν αλλάζω τίποτα, δεν ξέρω. Save. Έχει κάτι άλλο, τι είναι αυτό εκεί? Desecrated relief είναι αυτό. Your tadpole echoes. Με τον Γκέιλ but memory tinged with loss. In your mind. And just as suddenly, pain and memory are gone, leaving only stone once more. The grand design, the restoration of the Mind Flayer Empire, the dream of all Illithids. The grand design, διαγαλαξιακός κομμουνισμός ή διαγαλαξιακός ναζισμός όπως θέλετε.
Αν κάναμε κάποιον άλλο, αλλάζει κάτι. Your tadpole. That loss. And just as suddenly, pain. Όχι, δεν αλλάζει τίποτα, τα ίδια κάνει. Η τσαχέρα. You know the scene. Α, δεν μπορεί να μιλήσει γιατί δεν έχει τον tadpole. As close to God worship as any illithid colony gets. Οκ. Και ο Will τα ίδια φαντάζομαι. That lost blue. And just as suddenly. Οκ, ναι. Φάση. Βάμονος. Ναι, πήρα ωραία πραγματάκια έχει εδώ. Ευτυχώς που το βρήκα αυτό το δωμάτιο. Άρα δεν έχει κάτι άλλο, πάμε για το κάτω. Ωραία, ωραία, τέλεια. Δεν ξέρω να κάνεις κάτι. Τι δύο ρε φίλε. Καλά δεν μπορεί να σπάσουμε. Τα σπάσω όλα. Α, τα σπάσω όλα, μας και γίνει τίποτα. Και δεν έγινε τίποτα, απλά τους τα έκανα ρημάδιο. Οκ. Α, μπορώ να ξανακάνω heal. Έχει ακούσει. Τέλεια. Και με έκανε και μπλες. Χαρά. Save. Και πάμε κάτω. Πάει το μπλες. Για ξύλο τώρα. Κάνει και μόνο του save. No longer a background murmur. The presence in your mind builds to a roar. We found it. The Absolute is behind this door. Enter, delete. Α, να το τι μαζεμένο. You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Oh, the general voice. Is this where we salute? Salute, yes. With cleavers through his blood-starved flesh. How it crawls with failure, like flies on lick-wet carrion. You forget yourself, Orin. I played my part. You built an army for our masters, true enough. But what of the astral prison? A rogue true soul flaunting it under your nose all this time, and you ran from him. Sure that they would follow and deliver it into my hands here. If you would cease these distractions. The distractions have been yours, Ketherick. Perhaps we never should have dug your daughter up.
so you haven't lost your edge. But you're still not as sharp as Orin, I wager. The Slayer against the Undying One. That'd be fun to see. His crypt breath sings to my sinews again, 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 again. But he must lead the murder march to Baldur's grave. If the weapon is truly in your grasp, Ketherick, might I suggest closing your fist? Orin and I can wait for you no longer. The plan proceeds. We're going to the city, and we expect you to follow. Army and the weapon in tow. The Edict of Bane. The last of Thorm! Mother Brain. Πού είναι η Σάμος? The Testament of Merkel. The Testament of Merkel. An elder brain. One of the cruelest and most powerful creatures in existence. Enslaved by mere mortals. Look at that crown. It radiates with power unlike anything I've ever seen. To have it. To hold. Γέλη ρέμισε. Oh, if only I could. But I can't. Έτσι μπράβο. This is it. I must do as Mistra commands. Όχι, μην ανατιναχτείς. Βασικά το έχω σώσει, ναι, οκ. Gale, you cannot do this. You can't condemn us to death. Go ahead, we stand no chance against us forces. Let's end this together. One last gust of weave. One last gale to end them all. No! Έσκασε και τρόφι. Hero of the Forgotten Realms. Θα πεθάνετε όλοι. Beneath the smoking ashes of Moonrise Towers, the Elder Brain lies destroyed. But what of the tadpoles it commanded? Freed of the Absolute's control, they will complete their transformations. Oh. A plague of illithids will soon descend on the Sword Coast, enslaving all they do not infect. It is an ending of sorts, though not the one destiny had in store for you. Τα σπάει, narrator, τα σπάει. Τέλειωσε το παιχνίδι, Δεν έχει άλλο. Κάτσε λίγο. Μόλις ο Γκέιλ τα πυρηνικά και τους πήρε όλους στο λαιμό του. Δεν έμεινε κανείς ζωντανός. Τέλειωσε το παιχνίδι, ανατινάχτηκε ο Γκέιλ και τους σκότωσε όλους. Και τέλειωσε το παιχνίδι. Δεν θυμάσαι που βρίσκει εκείνο το μάγο με τα μουσια στο Act 2 και του λέει ότι έχει μια βόμβα μέσα του και την έχει βάλει μίστρα και ο σκοπός του είναι να πάει στο Moonlight, στα Towers τέλος πάντων για να τους σκοτώσει όλους. Αυτό επέλεξα. Ανατινάχτηκε ο Γκέιλ και πεθάναν όλοι. Και τέλος το παιχνίδι. Ένα από τα πόσες χιλιάδες τέλη ακριβώς. Και σου λέω, άλλος το τέλειωσε το παιχνίδι. Εντάξει, και τι θες. Έβαλε το τέλος να ανατιναχτεί. Oh, but wait.
Όχι. Θέλω να παίξω κι άλλο. Τι ώρα είναι. Καλά είναι. Ωραίος ο Γκίλ. Έσκασε και τους πήρε όλους στο λαιμό του. Μάγκες, το τελειώσαμε το παιχνίδι. Έλα ρε φίλε, μέχρι που το έφτασες. Να, μέχρι εκεί. Έκανα αυτό και πέθαναν όλοι. Μα έχει κι άλλο. Πώς σφαίρα πάει ο SSD λέμε. Οπ. Το μετανιώσαμε, πάμε πάλι. No longer. We found it. It isn't. It sure that. I can't. Gale, you cannot do this. You can't condemn us to death. What choice do I have? More than just a goddess counts with my courage. Whole worlds hang in the balance. Gale άραξε. We will find another way. I do trust you. More than myself right now. Perhaps even more than Mistra. I have no desire to end your life. Πλάνο στο σκουλαρίκι του Gale. To end it. To struggle on. It is a grave choice you're making for us both. But if it must be so, very well. I'll stand down to stand by you. Να βρες το θάρρος σου, Gale. Πάμε να τους φάξουμε. There we are. It wouldn't do to fight in front of our guest. Behold, Duke Ravengard, the absolute. Α, αυτός είναι ο πατέρας του Will. You wag your word flap in vain, orderling. Once the worm holds the whip, your shredded flesh will serve us. Shit, no! Father! Now, it's really time we were going. We will empty this place and begin the march. You may catch up with the army once you've retrieved the weapon. And Ketherick, do try not to sulk. You're supposed to be the fearsome general come to conquer the city. And I am the hero who will save it. Φοβεροί χαρακτήρες. Time, faithful ones. March on Baldur's Gate. To war. We go to prepare the way. Χαμός. Defeat και τι θέλω. Find the cube. Όχι. Στο Baldur's Gate. Rescue the Grand Duke. Grand Duke Ravengard was infected with an elite tadpole and taken to Baldur's Gate. Α, δεν τέλειωσε ακόμα αυτό. The Grand Duke Ravengard was infected with an elite tadpole. He is being transported to Baldur's Gate. Okay. With an enormous elder brain. The Wizard of Witherdeep. We found the heart of the Absolute in the bowels of Moonrise Towers, a powerful elder brain controlled by the Netherese crown of incredible power. Gale was convinced that soon to dominate the orb. In fact, he seems interested in the crown the brain he's wearing. Oh yes. Say. Ketherick. Όχι, η Nightson είναι εκεί. Έλα το κάτσε. But as predicted,
What is it, I wonder, that draws one toward death like a moth to light? You could have run away, absconded with the prism. The one thing that could prevent me from fulfilling my destiny. But the lure of one's destiny is irresistible, isn't it? Perhaps you hope to learn your place in history before you are erased from it. A bright flash of clarity before the snuffing out. Just want to be free of my parasite. Δεν παίζει αυτό. I'm here to snuff out this whole evil plot, and you along with it. And what is my place, Ketheric? Why is the prince so important? Θα το παίξουμε Κινέζι. The very fact of your being attests to its power. Despite your infection, you resisted the brain here in the heart of its domain. What good is an army of thralls if they do not obey their master? Let us speak plainly. My Lord Merkel gave me the one thing I desired, the one thing no other god could grant me. My daughter's life returned. Her heart beating once more. For that, he asked that I serve as his chosen. Join Orin and Gortash to grow the cult of the Absolute, and then take control of it. He's never had a more devoted follower. I have fought great wars before, in the service of other gods and other powers. But for Merkel, I would condemn all of Faerun to death. You are all that stands between me and my destiny. And you have brought the prism here. I will kill you now. And then I will raise you as my servant. Τι γαμάτος κακός είναι αυτός. Είναι αυτό. Let's finish this. I was ready to show you mercy before. It's still not too late. You can repent. Δεν νομίζω. Αλλά είναι persuasion. Θα τον πείσω. Περίμενε. Save. Persuasion. Repent? Would that even be possible? Perhaps. No. There is no repentance. No release. My debt can never be repaid. Oh, θα το μίσει. He is here. What? He is watching. He is listening. He is... Oh, man. Ah, man. Oh. Α, ναι ρε φίλε, ναι. Θα είναι πολύ ξύλο εδώ. To battle! The Triad help us. Αλλά... Freeing Nightsong. Use the help action to free Nightsong from Ketheric's soul's cage.
Μαμώνα παραπάνω. 245. Και πού είναι η Nightson. Πάρα μάλακα, πού είναι κάτω εκεί. Και έχει βγάλει και η Incubate. Soul Gates. Έχει και ένα Mind Flayer εδώ. Άιντε. Εδώ έχει μια σειρά από μάγους. 4. Να πιάσουμε τα target όλα. Τα δω. Μπαρμπαδελάκια. Μια τετράδα από μάγους εδώ. Έναν Mind Flayer εκεί και ο Μέρκου. 19 AC. Invulnerable. Ωραία. Και Etheric is immune against all damage. While he has the Knights of Imprisonment. Okay. Mercury's presence, the Apostle, the bone chills all nearby creatures. Σε necrotic, σε gold, σε poison. Οπότε τρώει fire και thunder. Οπότε πρέπει να πάω να σώσω οπωσδήποτε την Nightson. Αλλιώς δεν κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, είστε step. Φτάνει μέχρι κάπου. Όχι, δεν φτάνει μέχρι κάπου. Περίμενα. Ποιος παίζει μετά, ο Will, η Τσαχέιρα και τελευταίος παίζω εγώ, Να πάρω τον Will. Να πάρω τον Will μαζί μου. Όπου έχει ξεκινήσει κάτω. Ωραία, πες πως θα πάρω τον Will μαζί. Αν πάρω τον Will μαζί μου, αυτός τι μπορεί να κάνει σαν πρώτο γύρο που έχει target, που είναι όλη μακριά, πως διάολο τη μάνα είναι. Λοιπόν. Θα πιάσει αυτός όμως, αυτός πρέπει να τσακίσει. Όχι φίλο, εγώ μες στη step το χαλάσει από το... Να ετοιμαστώ έτσι. Θα ετοιμαστώ έτσι, να κάτσε βγάλω elemental. Βγάλω ένα fire elemental, ξέρω εγώ. Smoldering touch. Dash, disengage, elemental walk, surround, a silver image, teleport to an page, you can see. Τι λες? Και τα λοιπά, οκ, άραξε. Άραξε εσύ Gale. Ο Will θα έρθει δίπλα στο πάρουμε. Έχει κάποιον target, αλλά είναι του φάρα. Καλά, αυτό δεν τρώει damage. Όχι, όλα είναι του φάρα. Οπότε ο Will θα κάνει Twin Spell και Haste πάνω του και πάνω μου. Και έχει και αυτός Dimension Door. Το ξέχασα. Dimension Door. Και πάμε στην Night Song. Φτάνει. Πες μου ότι φτάνει. Εδώ. Τέλεια. Και
Και έχω και move. Κάτσε από πίσω από την Nightsong να κάτσω. Εκεί. Enter. Η Τζαχέιρα. Τώρα βέβαια θα σκάσουν όλα από εκεί. Θα σκάσουν όλα από εκεί. Καλύτερα τους έπαιρνα όλους μαζί. Μαλακία έκανα. Δεν πειράζει. Πάτσα δω πώς θα πάει. Η Τζαχέιρα θα βγάλει και αυτή τέτοια. Και αυτή θα βγάλει κι άλλο. Ωραία, εσύ πήγαινε να κάνει help εδώ την Αιλίν. Έγινε. Οπότε έφυγε το invulnerability. Έφυγε. Τώρα πάμε για ξύλο. Κάνω ένα save εδώ. Και τώρα πάμε για ξύλο. Λοιπόν, τι να κάνουμε τώρα, τι να κάνουμε. Αυτός είναι πολύ επικίνδυνος. Άμα του κάνω hold 25% μόνο, γάμο το κερατό, γιατί 25%. Hold. Το πιάσε, μπράβο, το πιάσε. Save. Άραξε εσύ εκεί. Δεν μας ενοχλείς για 10 γύρους. Και Bardic Inspiration στο Will. Τέλος και εσύ. Αυτά όλα θα έρθουν πάνω μας, ναι, οκ. Αυτά κάνουν απλά dash. Πάνε για να πάρουν target. Οκ. Τι μου κάνουνε? Χαίστηκα. Εσύ άραξε. Εσύ τι κάνεις τώρα, δεν ξέρω. Οκ. Τι έκανε εκεί, τι έγινε εδώ, τι παίχτηκε τώρα. Όπα, κάτσε, πολλά γίνουνε τώρα. Αυτός έχει Holy Fire επάνω του, που σημαίνει θα τρώει Radiant Damage. Του έκανε καλή ζημιά. Τους έφερε όλους κοντά. Μόνο η Τζαχέρη άραξε εδώ εκεί. Δεν είχαμε πάθει τίποτα. Και εδώ στη φάση είμαστε Frightened, Lethargic, Consume ευχές, fuck, το ξέχασα αυτό. Ωραία φίλε, την κάτσαμε τώρα τη δουλειά, για κάτσα δούμε τώρα πώς θα γίνει. Λοιπόν, αυτά τα έβαλα απλά για να κάνω τέτοιες βλακίες. Βάλω το εδώ. Και άστο να τρώει damage αυτό. Μπορώ να κάνω jump. Θα πάει εκεί. Και τελειώνει γύρω στο. Εσύ τώρα, αγαπητέ μου. Σκάσε fire damage σε αυτά. Πολύ καλός. Ωραίος.
Και Elemental Warp. Να το πάω τώρα αυτό. Εδώ, μέσα στη μάχη. Δίπλα από αυτό. Όμορφα. Ο Γκέιλ τώρα. Ο Γκέιλ πρέπει να πάρει ύψος βασικά. Misty Step. Έχει range, θα έχει σίγουρα range. Κάτσε, άραξε δίπλα σε αυτό. Εκεί. Και ξεκίνα να σκάς τώρα. Έχω και haste, Fireball Fear. Βασικά χτυπά ένα haste πρώτα και μετά στον άλλο γύρο. Α, μου το δίνει αμέσως εκεί. Fireball. Τι άλλο level 5 έχω? Όχι. Δεν έχω άλλο. Tangle. Πήρα μόνο αυτό, το άλλο δεν το πήρα. Εντάξει, εκεί. Fireball level 4. Δεν πετυχαίνω κανένα δικό μου εκεί. Fireball. Ωραίος. Λοιπόν, το Dryad τώρα εδώ που έχει μείνει. Πώς κατά να πάει. Έχει και ένα jump, έχει και haste, κάνει jump. Not enough movement. Προχώρα τότε. Και... δεν μπορώ να κάνω και πολλά να βάλω στον πύρο. Not enough movement. Τεντάγκλο θέλω να κάνω. Τίποτα, enter. Το έτσι αχαίρε είναι πολύ πίσω. Για να μπορώ να την κάνω πολύ να πετάξει. Θα την κάνω πολύ να πετάξει. Και θα κάνω ένα fly. Έλα μωρέ που δεν φτάνει. Πάω λίγο και μετά κάνω fly. Rend vision, hide, click attack, dash, fly, ανέβα, not enough resources. Έλα λίγο πιο κοντά το tat. Τζάμπα γύρω σαν με βαριέσαι. Τώρα, not enough resources. Και enter. Είναι και αυτά εδώ. Valiant Defense. Add in ένα bonus to saving throw or armor class. You will expand the company's inspiration. Ή αλλιώς silk, όχι. Valiant Defense. Ωραίος. Τι πάει να κάνει αυτό? Fire Elemental. Reach from beyond. Τι κάνει αυτό? Α, damage to fire elemental, χέστηκα. Αλλά critical miss. Ωχ. Ωραία μάγκα, ωραία μάγκα. Πω, θα σφάζει αυτός. Ωχ. Ζει αυτή, άμα. Πέντε χιλάρα αυτή. Και βγήκε ένα τέτοιο και βγαίνουν κι άλλα. Έχει πέρα να το σκοτώσω γρήγορα αυτό. Fireball. Και Fireball. Ωραία.
will Misty Step. Δεν θέλω να ανέβω στην πλατφόρμα γιατί σφάζει αυτός, κάπου να έχει απόσταση. Εδώ ξέρω εγώ θα κάνω εκεί, άραξε εδώ. Αχ, δεν μπορώ να κάνω hex τώρα, δεν πειράζει. Κάνω αυτό. Αυτός τι κάνει? Race of Fire, French Jump. Θα βάλω τον εδώ για να αποφύγει αυτόν. What will cast plan on ally combustion? How to react? Elemental affinity. Ωραία, έβαλα και ένα δαίμονα με 82 HP. Καλή φάση. Λοιπόν, Fire Elemental, έχει αυτή τη μαλακία δίπλα, βγάλτη. Ωραίος. Και άραξε. Εσύ η καρδιά μου. Πού να πας τώρα? Μπορείς να πας εδώ, να σταθείς. Ναι, γίνει εδώ. Βγες από πουλιάκας. Οχ, κι άλλο βγάζει εδώ. Έχω HP σχεδόν. Και όχι, ξεκινώ να βάρω στο τέτοιο τώρα, δεν έχει μαλακίες. Level 5, φύλλα το heal. Level 4 δεν με νοιάζει το Summon, οπότε Call Lightning level 4 και βάρα τον Miracle. Βάρτα Spell Restoration δεν χρειάζεται, Wild Shape όχι, Healing Word, είμαστε καλά. Λοιπόν, ο δικός μου τώρα έχει ένα τέτοιο δίπλα, πρέπει να το βγάλω από τη μέση. Να φεύγουν αυτά. Nordic Inspiration στην Αιλή. Και φτηνά τη γλύτωση σε αυτό το γύρο. Τι τάς που πας. Κάπου πάει αυτός. Οχ. Χαμός γίνεται. Λοιπόν 38 HP. Ναι. Kill. Multi attack. Ψ. Αυτά είναι. Έλα Γκέλης, θα τον ρίξεις. Fireball. Bye. Πήρα και τρόφι, τι τρόφι. Pixels. I am forsaken. You have no idea what you've done. Isabel.
Ωραία. Τσαχύρα από το πλάνο. Μαλάκος. Yay! Τώρα τα πάρω όλα μισό λεπτό. Που μου βιάζεσαι. Αυτά δεν παίζει να έχουν τίποτα. Το Mind Flayer ίσως έχει κάτι. Σκάτουλες. Καλά, οι άλλοι δεν παρακατεύουν. Πώς πήγαν εκεί πάνω. Δεν περνά από εδώ. Α, δεν περνά από εδώ. Και είναι λιθάρκι τώρα. Defender of the people. Yes. Μίστηστε. Είμαστε όλοι εδώ. Όλοι εδώ. Loot. Get Cortasi's Netherstone. In death, the body is cooling. Energy radiates from the stone. Remarkable. Truly. Όλοι τώρα θα σκάσουν. And now the picture comes together. The Absolute is neither God nor man. It is the Elder Brain you saw, held here by those three against its will. The crown it wears controls it, and these stones control the crown. It has been dominated. To master an Elder Brain, to subdue it. Our enemies are formidable. Χαμός γίνεται εδώ. Ποιος ελέγχει ποιον δεν ξέρουμε. How is your ability to lead the altar, please now? What are those stones? Όλα θέλω να τα ρωτήσω. One of them I know, Lord Enver Gortash, an arms dealer and a slaver, a worshipper of Bane, the god of tyranny. The other is a mystery to me, but the way she spoke, it is most likely she follows Baal, god of murder. Ketheric was a follower of Merkel, which means the Absolute is a front for the gods of death, and our enemies are the chosen of the Dead Three. Chosen of the Dead Three? Bane, Baal, and Merkel. The Tyrant, the Assassin, and the Necromancer. They are known to pick from their most devout followers a chosen, granting them incredible powers. Each one alone would be a formidable enemy. But working together, and with those stones, and that crown, I dare not imagine what they might achieve. The crown's markings suggest it was forged in Netheril, an ancient empire whose mastery over magic rivaled that of the gods. It is a crown of domination. The stones were taken from its crest.
They are nether stones, imbued with the ability to control the wearer of the crown. The crown's netherese magic must be the true source of the parasite's abilities. This must be what elevates their potential. And it must be the reason nobody could heal you. If the crown can do this to the parasite, I dare not imagine what it is doing to the brain. Netherese? These chosen are powerful indeed to have such magic in their command. I didn't come here to fight gods, I just want my parasite removed. What hope do we have in the A temporary reprieve, but a welcome one. With a brain on its way to the city, its influence here is weakened. Okay, ας το πιστέψουμε. What hope do we have if the gods themselves are involved? Hope is a luxury for those who have a choice. This is the battle of our lives, and the lives of everyone in Faerun. The army of the Absolute is marching on Baldur's Gate. Within the city, an elder brain, brimming with power, ready to turn everyone within its reach into mind flayers. All it needs is an order the Death God's chosen are on the cusp of giving. We must wrest control of the brain from the chosen before that happens. We must take their stones. Our chances of success are slim, but we must not fail. If we fail, everything ends. I will be your shield, but you must be the sword. And when the chance comes to strike, you must take it, for there may only be one chance. Okay. Πολύ πράγμα. Οπότε πρέπει να πάρω τα Netherstone. I love you. Love from Isaac. Παπά. Ketherix Hammer. Ναι, όλα θα τα πάρω. Ketherix Shield. Και Ketherix Embrace. Παπα, τι γίνεται εδώ. Καλά. Έχω να τσακάρω το inventory, θα μου πάρει τουλάχιστον 2 ώρες μέχρι να τα φτιάξω πάλι με τόσο που έχω πάρει. Are watching me. Και εδώ γίνεται χαμός από τώρα. Base Plus. Base Courthouse. Lord Courthouse. Absolute time. Of the guard with other things like the heat of death on the youth, the resurrection of one night, Vecna the Lich. Lie down. The grand design. Yanthos by Ember Cortar. The grand design is the mind flayer species wide away. Interpretation of the modern greatness. Scale. Just have to persuade me to the mind flayers. Α, οπότε χρησιμοποίησανε τους mind flayers αυτοί για να το κάνουν για partners. The elite have the recruited and slave, but they will not notice now as slaves. Okay. The Versailles, I protest the things the design is clearly a bad night task. Okay. Aha, μάλιστα. Nice.
Τελειώσαμε από εδώ, έχει κάτι άλλο? Όχι. Τώρα με τον Ketherick. Portal to the surface. Quite worthless with a tired mind. Sleep beckons. I would follow. Όλοι θέλουν κουβέντα τώρα. Γεια σου, Ηλία. I would not linger in this land over long, but whatever your business, I will aid you if I can. I would have that case. I can't help but feel like I've been fumbling in the dark for too long. And I've just had a lit torch thrust into my hands. Give him a chance. The crown! The one the Elder Brain was wearing. The one I very nearly destroyed. Netherese magic. So pure, so complete, that I didn't even recognize it at first. Most Netherese artifacts contain only the faintest amount of their former power. The ghost of an echo of a memory. That crown was different. I can't fathom how such a wonder survived. Surely everything of its ilk was destroyed along with Netheril itself, but no matter. It exists. I must learn more of it. Back up a little. Why is this crown so important for Shadow? Can you get yourself back there or has taken a moment? That crown sits on a gargantuan elder brain bent on destroying us and everything we hold dear. Understanding its true nature might unlock the means of our victory. We need to learn more about what we saw. An artifact as powerful as that crown must have been documented somewhere. As luck would have it, we'll soon find ourselves near one of the finest book collections this side of Candlekeep, Sorcerer's Sundries. I need to go there and learn all I can. Καλή φάση. Sorcerer's Sundries is no mere trading post. It's been serving the arcane community for centuries. Play, ναι. Play, Ηλία. Play, better. Netherese texts are hardly commonplace, but I'm certain they'll have one or two stashed away. Βασικά φαίνεται και το UI. But if my solution to hold water, this could be the answer to all our problems. Okay, Gale. Στα Sorcerer's Sundries έχεις περίεργα για το Crown. Εσύ, Will? Gods be damned. With that parasite in his brain, Father could wreak untold havoc in the Absolute's name. Should Baldur's Gate fall to the Absolute, every one of the coast cities will be ripe for the plucking. We're not just fighting for our cure, we're fighting for my father. We're fighting for the Gate. We're fighting for all of Faerun. Έτσι. The Absolute's guard has Raven Guard. Where will they take him? Να ξέρει. What do you know about the Cortage and Ori? Mizora said you can say what led you back in exile. This time I know the whole truth. What do you think of the elite ποτές? Όχι. Πάμε εδώ. Yes, but first a question. If your home were under siege, what would you sacrifice to save it? Δεν μου αρέσει να μου απαντάς μια ερώτηση. If your home were under siege, what do you sacrifice to save it? I'll give my life if it meant keeping the residents safe. I wouldn't give up my soul if that's what you're getting at. The place could burn to cinder for all I care. Θα πω το 2 για να τον τζαντήσω. It is. And I did. I was 17.
Father, older Ravengard, had just been named a Grand Duke and was called away to Elturel to help settle a dispute. That's when the Cult of the Dragon made its move. The Cult of the Dragon, a fractured religion. Some believers hold that undead dragons will inherit the world. Others worship the dragon goddess Tiamat and intend to summon her to Faerun. Okay. The Cult of the Dragon has infiltrated the Baldur's Gate. To what end? The Grand Duke left a merry boy in charge. Nodalet will continue his story. A 10-day after Father left, I heard a whisper as I slept. Duskhawk Hill. The Queen of Chaos awakens. Go alone. I grabbed a rapier and set out. There wasn't a cloud in the sky, yet not a single star was shining. There they were, gathered at the foot of the hill. Your head tingles. Will wants to show you what happened. No. In the looming shadow of the mount, 5 groups of 5 figures each encircle a lofty totem. Atop each totem, a dragon's head is carved, and a massive orb held in its mouth. The cultists chant, first softly, then crying to the starless sky. There is a crack of thunder, a gust of wind, and a dragon's white head appears in the storm. As the maelstrom howls, Mizora's lips press to your ear. She will destroy Baldur's Gate. Το temptation. Grant me your soul and I will give you the power to save it, she whispers. Μετά ήταν απελπισμένος ο κύριος Will. She read the terms while 2 devils stood witness, and I said yes. 1 soul for 1 city. Surely Mizora doesn't care about Baldur's Gate. Why would she want to save it? Brave chosen and frightened one. You took on 35 cultists on your own. I find that hard to believe. And what about your father, the Grand Duke? Yep. I don't know that it was brave. I just know that it was right. The moment I agreed, I burned with the fires of Avernus and oozed the rot of Dis. The cultists choked on our poisons and burned from our flames. And when we were done, all that remained were 5 greyed orbs atop a pile of ash. My soul was bound, and my lips were sealed. Is that how you lost your eye? It is. The one scar I ever bore of it. Mizora replaced it with a sending stone. She uses it to track my location and speak from a distance. I could flee to the spine of the world, or the depths of the lower dark, and still never shake her. He returned to an unsuspecting city and a wayward son with a smirking devil at his side. I tried to tell him the truth, but my mouth couldn't form the words. I'd led him to the battlefield, but Mizora had swept it clean. I showed him my stone eye, but he only turned away. After, he said only one word: go. So I did. She didn't. She came on order of her mistress, Zariel. Tiamat made a play for power. Zariel had other plans. That was the most Mizora's ever said. All that mattered was that she got her prize. Another pet added to her warlock menagerie. I understand. What do you know about Gortash and Orin? Orin? I'd never heard tell of, but Gortash I know. Or know of, more precisely. A self-styled strategic advisor to Baldur's Gate's peers. A bit player with dreams of a leading role, the way Father told it. He had no use for Gortash, and even less for his advice. I don't remember much beyond that. But where these chosen are concerned,
I have a suspicion we're about to know more than we'd like. No, never. He did the only thing he could. In his eyes, I invited a devil into our midst. I was a fool at best, a traitor at worst. And Grand Duke Ravengard suffers neither. He was your father. Este κατάλαβες. You're too charitable. If I were you, I never forgive him. Now, okay, I suppose I can blame him for he knew about horse any second. If I were your father, I'd have to kill you on the spot. And I went and proved him right. A Grand Duke's duty is to his city, first and foremost. There would only ever be one outcome. Okay. The Absolute Guard has a Ravengard. Take him. Worm's Rock Fortress. All travelers to Baldur's Gate flow through it. It serves as headquarters for the Flaming Fist and their commander, my father. The Absolute's army's on the march. Gods forbid a tadpole Grand Duke throw open the gates for them. Okay, Will. Οπότε αφαντών προχωράνε τα quest. Περίμενε, main quest άλλαξε. Get Cortas Netherstone, get Orin Netherstone. Okay. Find more. We defeat together and watch the fleet of Tears and Never Gave and orders that are coming from the towers and the escape of the city. Και αυτό συνεχίζει. Εδώ και πόσες ώρες. Defeat Catherine Thorm, find a Q, complete. This is the far greater program we have much. Spend here on the chosen, that thing, that idea wants to work out, κτλ. Gale πρέπει να πάμε στους άντρες. Και Grand Duke. Στο... κάποιο post. New perils await beyond the horizon. Opa. Helen! Isabel! My love. Oh. You were dead. I saw your body. I'm here. And so are you. And my father, he can't hurt us any longer. I dreamt every night that you'd come back to me. That somehow it was all a nightmare Dawn would undo. I had no dreams at all. Nothing but darkness. And when I woke, my father said you were dead. His soul was poisoned by the god of death. His sick devotion ruined him. But for all his sins, he brought you back to me. Are you all right? I will be. And you? In this moment, I want for nothing. Μας βλέπουν. Ah, there you are. This is Aelin. Aelin, this is... This is me. But we have met. This is the soldier that freed me most valiantly from the Shadowfell. They watched my boot crush the very brain of villainy, and fought well against your changed father. May he rest in peace at last, now that he's dead. I have more to thank you for than I knew, and we have much to discuss. Perhaps we could join you in your camp later? Αμέ, περάστε κι εσείς, εννοείται. You'd be most welcome. We look forward to it. Now you will leave us. We must take succor in one another's bodies and words. Εννοείται. Aelin, we'll see you later.
Τέλειο. Ιδέα δεν είχα. Στο πρώτο playthrough δεν υπήρχε καν η Ζόμπερ. Κάπου την είχα σφάξει κι αυτή. Οκ, Αιλίν. Είσαι thirsty, κατάλαβα. Ωχ, αυτός τι δουλειά έχει εδώ. When Duke Elton formed the Flaming Fist, he sought out people of courage and honor to fill its ranks. You saved Daniel, lifted the curse, and killed an immortal. Yes. It's safe to say you'd have been recruited in an instant. How did you make it here? A Flaming Fist? A novice, actually. She dropped everything to make sure I made it here safe. I heard about Duke Ravengard's capture. If his soldiers are anything to go by, he is a man to admire and respect. I hope you can save him, for the good of Baldur's Gate. When this land fell to the curse, I should have gone with it. Thaniel is the only reason I survived. It's only fair I stay here and wait for him to awaken. I don't think there will be an after. The truth is, the Shadowfell broke something inside me. Something no healer can fix. I don't know how long I have, but because of you, Thaniel is safe. Because of you, I could help him as he helped me. So, thank you, my friend. And know that I have no regrets. Okay, boy. Thank you. My mom lives in the lower city. If those freaks hurt her, I'll turn them inside out. Τι έχουν έρθει όλοι εδώ τώρα. Έχουν ανοίξει και μαγαζάκια, βλέπω. Σοπάρα. You'd make a fine fist. What? Όμως τι καλά αυτό. Thaniel rests well. He's healing very rapidly, now that Oliver has returned to him. Ωραία. So... ναι, όντως. I can't say for certain, but we'll see it come to pass long before this place recedes behind us. Don't worry, all is at hand. We can depart whenever you're ready. Oh. What happened to Oliver exactly? Did Thaniel absorb him? No more than my right hand can absorb my left. Oliver is helping Thaniel to recover. They both lie dormant, like trees awaiting spring. Once the curse is lifted, they can stand as one or as a pair. Whatever they wish, I hope they will remain as a pair. It will be good for them both to have a friend, once I'm gone. Still, I would like to return here someday. See Thaniel and Oliver again. In my meditations, or perhaps in person, if the Oak Father wills it. I hope he does. Σε παλικάρι ρε Χάλσεν. I hope you have no more requests. Όχι. I'm glad I could help. I knew I could put my faith in you. If only we had met sooner. What now? What now? I have. But perhaps there is more that I want. Anyway, once the curse is lifted, nature can take its course without me. I belong at your side.
Glad to have. And I'm glad to be had. Glad to be with you, I mean. Ρε, στα υπονόμενα τώρα. Join me. Τι join? Your ranks are full. Okay. You'll need to make a note. I look forward to it. It's a grim task, picking provisions from the dead. Or the way I hear it, the fighting's not done yet. You need to resupply. Τι supply, κοπελιά. Τι resupply. Έχεις μια σπίδα μόβ εδώ. 6-27. Και την πουλάει για 2.000. Θεέ μου, λοιπόν. Λοιπόν. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα τώρα λίγο σιγά σιγά. Τι είναι αυτά εδώ? Τα σάμου. The shadows are losing their grip on these lands. Shark can indeed be thwarted. Comforting to know. You wanted something? Μπα. Εσύ κούκλα. The curse is broken and the shadows are lifting. In time, these lands will heal. Okay. Will Mastape. Karlach, τι έχουμε. You saw Gortash, didn't you? What the fuck was he doing down there? What? Is all of this because of him? The tadpole, the absolute. How? What? I don't know how this plot fits together yet, but we will stop him. It seems he's around a Bane, as if there is around a Mirko who know what the powers against him. We'll find out. I'd never have protected a Baneite even a decade ago. I looked after that fucker with my life. I trusted him. He gave me away to Zariel without a second thought. And now he's looking to ruin the entire Sword Coast. He has to die. Exactly. And I'm gonna be the one who kills him. Careful, Carla, you're burning up. You bet your ass I am. And I won't stop till that fucker is dead. Okay, point taken. I would not linger in this land over long. But, whatever your business, I will aid you if I can. You did it. Catherick Thorm is no more. The Shadow's grip is broken. Soon, the land shall heal. I'm glad I could help. Not as glad as I am. Nature moves at its own pace and bestows its bounty when it sees fit. Give it time. A reward shall come to you when you need it most. Okay, Thaniel. See? Leave me alone. Okay. Gel tamam. See? I never saw myself as a banisher of shadows before. I was always more of a lurker in, historically.
Καλά, αργότερα αυτά. I can't believe it. I can't believe Aelin is here. And my father. I heard what happened. What he'd become. By killing him. You set him free. You set Aelin free. And me. A great deal. But still, some of the details elude me. Catherick Thorm was. Άντε ρε, δεν το πήραμε χαμπάρι. He raised me to serve Selûne as my mother, rest her soul, had wished. He was everything to me, all my life. When an emissary of Selûne came to our little town, we were elated. Dame Aelin, daughter of the Moon Maiden herself. Tell me, do you believe in love at first sight? Certainly. There is magic in a look. I certainly believe you were starstruck at least. No. Love, last, only. Ξεκόλλιασε. Έλα, με τα νερά της. That's exactly it. And I tell you, I took one look at her and I just knew she was it. Lucky for me, she felt the same way. But my father was skeptical. Aelin is immortal, after all. I understand it's strange. There's an imbalance between us, certainly. But I suppose loving Aelin felt the same as loving myself. It was natural. Then... And this is where I still need answers. I died. I'm not sure how or why, but all was black. Next I knew, I was being jolted awake. I smelled musty air, I saw shadows. And then my father's face. So changed. So hideously warped. Γαμάτι δουλειά έχουν κάνει τα. Did he shout boo? Την ξεφτιλίζει τη συζήτηση. He'd become the chosen of Merkul. I didn't know that then, but I could see the change in him. He told me we'd be together now. Said that Aelin was dead. I couldn't speak, could only run. I found last light within the shadows, made a shelter there, prayed my father wouldn't find me. By the time Jahira came, I'd pieced together just enough to know I'd been dead 100 years. That my father was the source of the horrors plaguing this land, my home. I couldn't tell her who I was. I had to protect them, and myself, no matter what. Τέλειο. It's all out in the open now, and with my father dead, I have nothing to fear. Except for Aelin. She needs healing, rest. I'm grateful for your help, your friendship. I hope we won't intrude on your hospitality too long, but I'm grateful for a safe place to, well, just to be. Τέλεια. There you are. I have awaited your arrival with great anticipation. Come closer. Feel my voice rattle your bones as I proclaim our victory. Moon Maiden Selûne, hear me. Catherick Thorm, traitor, apostle of Merkul, is dead at last. My mate, most high. Darling Isabel is safe and well. Safe and well and returned to my embrace. Blessings upon the slayer of the wicked one. I couldn't have done it without you. I'd have taken gold over a prayer. Or the silver light, the moon magic. Listen to the subtle vibrations of the Moon Maiden thumping within your heart chambers, friend. She works her magic there. My darling Isabel says we will stay allied at your side. I am pleased to hear it.
How do you intend to spend your newfound freedom? I am free from my bonds, but not my duty. The dead 3 are risen. The dead 2 remain. You must face them. I will help. There's still a great deal about you that I don't know. Pray, ask, and I will tell. Oh. Are you really Selûne's daughter? Do I not radiate with my mother's brightness, her glory? There can be no doubt. I am of her silvered flesh, her celestial womb. Wow. You might be willing to aid us in the fight against the Dead 3? How do you come to be trapped in the Shadowfell? Isabel seems to have a lot of history. A century of it by now. I loved her from the moment I beheld her sweet face. Her great wise eyes. Her father Ketheric never did trust me. He did not fancy an immortal for his daughter's paramour. When she died, curse the day, the hour. We each of us mourned bitterly. But Ketheric's pain could be touched by no aid, no boundary. He turned to wretched Shah, the Lady of Loss, for relief. And she whispered into his ear, poisoning his mind. He and his loathsome advisor, Balthazar, lured me into the Shadowfell, claimed they'd found someone in need of my aid. There, they trapped me in their infernal cage. I was killed, murdered, made dead over and over and over by justiciars of every make and kind. I was reborn, for it is my nature. And Ketheric fed upon my immortality all the while. But lo, the brute is dead, and we live! Why, she already has. She has brought her sword to your side, Dame Aelin. So mighty are her wonders, her great wisdom. Together, we will set this fair land free of tyranny and murder. Πολύ μου άρεσε αυτή. Ωραία, τέλεια. Γιατί ήρθα εδώ όμως? Α, ναι. Εκτός από την κουβεντούλα έχουμε και business να κάνουμε. Με αυτόν. Αυτός δεν μπορεί να σηκώσει ποτέ τίποτα. Λοιπόν. Κάτσα λίγο την Κάρλαχ μέσα. Wish we could stay and see what this place will be like without the shadows. I bet it's beautiful. No rest for the wicked, huh? Έχει κι άλλη κουβέντα αυτή. He got his claws into me early. I was a wild kid, brawling my way through the city. One of my mates got wind of a bit of work guarding some indoorsy type with lots of enemies. Seemed like easy money, so I went in for it. He took one look at me and said I was perfect. I like that. Not like that, you know. Just, it felt like a good fit. I kept him safe and he paid me well. Well enough to move into a better neighborhood and put something away for the future. My future. I respected him, trusted him. And he returned that trust, that respect. His life was in my hands, and I took that seriously. The whole thing with Zariel happened so fast. I had no idea what had gone down until it was over. One minute I was in Baldur's Gate, a happy, healthy, not quite kid. The next, I was burning up in Avernus with an engine for a heart. Zariel laughed. Said she paid him well for my services. She'd wanted to test her new machine, and he said I'd be able to handle it. He was right. Sometimes I wish he weren't. Evil, evil bastard. Από τη ιστορία αυτή με What's το on your πόρτας. Come on. Looks like your troops all trooped up. You'll need to send someone packing if you want me to join. Την τζαχέρα. Excellent. Let's go. Soldier. Soldier.
σε σαβουριασμό. Λοιπόν, Χάντα, ξένα, πούρδες. Αυτό άστο, heavy crossbow, τίποτα, άστο, άστο. Άστο, Miracle Surge, είναι απλά όπλα αυτά. Δρόμο, Spell, άστο. Και τα άλλα άστα, θα τσεκάρω κάποια άλλη στιγμή. Θα δώσουμε αυτά. Just tell me what you need. I need to trade. Οπα. Κάτι μου φύγει εδώ, τι είναι αυτό. Καλά χέστο. Τόσα που έχω. Matrix κατάσταση. Okay. Και τι θέλω να αγοράσω από αυτή. Έχει ένα staff εδώ. Έχει ένα staff και μια ασπίδα. Καλά, αυτά έχω εκατομμύρια τέτοια. Ένα staff και μια ασπίδα. Shield of Devotion. Level 1 additional spell slots. Πιάστηκα. Καλά είναι αυτά, αλλά... Κάτσε λίγο. No one stopped me yet. Λοιπόν... The shadows are lifted. Finally. Are you sure? The blade stands at the ready. An excellent choice, if I say. Θέλω τον Will. Θέλω τον Will. I would not linger in this land over long. Την Τζαχέιρα. Flattered as I am, you're fully supported as it is. Τον Gale, τον θέλω. Ναι. Έχει και τόσο. Θα βρω άλλο έτσι κι αλλιώς. Μπορώ να το πάρω για τον Gale. Οκ. Θα τα βρω στην πορεία αυτά. Απλά τα αγοράζω, ξέρω εγώ. Copper for your thoughts. Just tell me what you need. Τώρα.
Θα να πάρω αυτό που είναι μοβ και αυτό που είναι μοβ. Και βλέπω. Τα έχω ψάξει αυτά. Σκατά έχω ψάξει. Τι είναι όλα αυτά εδώ τώρα? Κι άλλα. Ωραία μάγκα. Αυτά για πουλί μου πάνε όλα. Enraging λέει, καλά εντάξει. Και η χαμός γίνεται εδώ πάλι. Αυτά. Στείλω και αυτά στο camp. Θέλω 2 ώρες για micromanagement. Και τα βλέπω αργότερα. Και αυτό στείλω στο camp να μην έχω βάρος. Και αυτό στείλω στο camp, δεν ξέρω ποιος να το βάλει. Τι να σου πω ρε αδερφέ, για το YouTube δεν ξέρω τι γίνεται. Γεια σου Startover. Γεια σου Βρούτος. Εκεί το έχω ξεκινήσει νωρίς, δεν ξέρω. Αλλά να μου πεις τι νωρίς, με δεν βαράει καμπανάκι. Δεν ξέρω τι να σου πω. Αλήθεια δηλαδή. Μαλακία. Βγαίνεις έτσι, οκ. Κάτσε, γιατί εδώ... Γιατί έχει τόσα... Σμπούρδες, δεν έχει τίποτα μέσα. Καλά, δεν πάω εκεί πάνω, δεν πάω εκεί πάνω. Σταμάτα. Κόφτω. Thank you. Έτσι. Ωραίος. Ωραίο ήταν τώρα το κουστούκμανε. Καλό περάσαμε και εκεί. There you are. I was wondering where the devil you'd been. Who? Oh, right. Well, forget about that, Mungungus. We have more important things to worry about. Like Walbrin. Έβγαλε στο τέλος που σε πάει στο endgame. Μίλησες δηλαδή με το πνεύμα, δεν θυμάμαι πώς το λένε, όταν πέφτουν τα credits. Oh, forget. They have room powder, they have motive. We have to stop them. Στο θρόνο, ναι, πας για το θρόνο και βρίσκεις το τέτοιο εκεί στην ακρούλα του, μιλάς και σε πάει σε λούπα, ξέρω εγώ. Τώρα χρησιμοποιήσω το σπαθί. Because they're a gaggle of vindictive crybaby. That is to say, they gabbed about their plans with the sort of saving. I owe you an apology. Barkus and I saw... I apologize. I wasn't... The Iron Hand gnomes are going to save the city. And you can be part of it. The plan is what it's always been. Problem is, find me in this...
Οκ, απλά find me the city. Όλους στην πόλη θα σας βρω. I'll be seeing you. Okay. Χάλση. Τα παιδάκια. Και αλφύρα. You're here. Good. That's good. Are you alright? Me? Oh, I'm fine. I'm just worried about the kids. Mauler's still missing, and they haven't taken it too well. I've been trying to cheer them up. We're writing a song together. But I think they're just humoring me. Να το ξαναπιάσει, Startover, να το ξαναπιάσει στο συντομότερο δυνατό. Γιατί το παιχνίδι τα σπάει. Και εγώ σε αυτή τη φάση ήμουνα μετά το Dragon's Dogma 2. Δεν ξέρω, για κάποιο λόγο το Dragon's Dogma 2 μου έδωσε την αίσθηση. Και εγώ στο Act 2 το είχα αφήσει. Δηλαδή αρχές Act 3 εκεί. Και από την αρχή το παίζω πάλι το παιχνίδι. Και μετά το Dragon's Dogma 2 και να δεις. Το έφερε κουβέντα, ρε παιδί μου, άνοιξε η όρεξη να το ξαναπιάσω σοβαρά. Και εντάξει, το παιχνίδι δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Πιάστο, αξίζει. Και παίξτε το με το καλό το πάθο, όχι το κακό. Δηλαδή ορθόδοξα, ρε παιδί μου, να έχεις interact με όλους τους χαρακτήρες. Πολύ ωραίο πράγμα. Κάτσε, θα ένα τσιγάρο τώρα γιατί... Πολύ ωραίο πράγμα, ναι. Και ευτυχώς που το πιάσα τώρα, που είναι λίγο καινή περίοδος, γιατί... Ευτυχώς. Απλά τώρα ξέρεις, πρέπει να περάσω πάλι το ψυχολογικό όριο της πρώτης φοράς. Εκεί που γίνονται όλα τα απίθανα στο τέλος του Act 2 που αποκαλύπτονται, ξέρω εγώ, όσο αποκαλύπτονται. Και μετά από όλη αυτή την κουβέντα και το ένα και το άλλο, σε ξεκινάει το Act 3 λίγο... Όπα, τι έγινε πάλι, γιατί πέσαμε πάλι στα κρύα, ας πούμε. Γιατί κάνω side quest άσχετα, ξέρω εγώ, με αυτά που πρέπει να κάνω. Γιατί είναι τόσο μακριά η πόλη και έχει τόσα πράγματα μέχρι να πάω στην πόλη. Ναι, αυτό πρέπει λίγο να κουλάρω. Αν και δεν το έτρεχα το παιχνίδι γενικά. Όχι, δεν το έτρεξα, τα πάντα έχω ψάξει. Βρήκα και πράγματα που δεν τα είχα κάνει την πρώτη φορά. Απλά αυτό, να μην... γιατί ήμουνα με μετά το τέλος του Act 2 ήμουνα με φοβερό ενθουσιασμό για το παιχνίδι, γιατί πιάνει τρομερή κορύφωση στο τέλος του Act 2. Και λίγο με το που ξεκινάει το 3 κάπως έτσι περίεργα, λίγο μουδιασμένα, μούδιασα κι εγώ. Τέλος πάντων. Πάμε. Yes, I've missed this. If you can't keep up, don't take it to heart. It's a challenge. Έλα. Ρε μας δουλεύει. Τι φλάουτα είναι αυτό? Ποιος έβαλε φλάουτα? Εδώ, παίξε, the power. Όχι.
κοινό που έχουμε όμως δαιμόνια, πνεύματα. Έτσι θα μην θα παίζουμε για πάντα. Είναι λίγο, ξέρεις, να μπεις και στο ρυθμό του χειρισμού, ρε παιδί μου. Να μάθεις ποια είναι τα shortcuts, ότι παίζει πολύ με τα αυτάκια, ότι δεν έχει την ευκολία του drag and drop, ας πούμε. Βασικά δεν έχει την ευκολία του drag and drop. Εμένα αυτό μου λείπει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή θα μπορούσε με κάποιο τρόπο, ρε παιδί μου, ένα item, αν θες να το μετακινήσεις, να σου γίνει επιλογή να το κάνεις drag και drop. Και όχι να το βάλεις πρώτα εκεί, μετά να ανοίξεις το άλλο και να το πάρεις από εκεί να το βάλεις στο άλλο. Αλλά οκ, κατά τα άλλα... Όχι, ναι, κατά τα άλλα δεν έχω κανένα απολύτως θέμα. Δηλαδή και με τις ροδέλες, ξέρω εγώ, στα skills μια χαρά είμαι. Κανένα θέμα. Δηλαδή, τι μου είναι μια μπάρα κάτω στη μέση, τι μου είναι ροδέλες που εξαφανίζω εγώ, το ίδιο πράγμα που κάνει. Εύκολο είναι στο customization. Απλά αυτό λίγο με το inventory, λίγο εκεί. Όχι ρε, μια χαρά είναι. Μια χαρά παίζει. Έχουν κάνει καλή δουλειά. Όχι, έχουν κάνει καλή δουλειά, δηλαδή πρέπει να τους το δώσεις αυτό. Θα μπορούσε να έχει πάει χάλια το πράγμα. Όχι, και στην περιήγηση του χώρου κανένα θέμα δεν είχα. Ούτε καλά στη μάχη μου έχει πάει νερό. Το μόνο θέμα που αντιμετώπισα ήταν στη διαχείριση του inventory, τίποτα άλλο. Αυτό. Θέλει λίγο... εντάξει, θα πάρεις λίγη ώρα παραπάνω, αλλά δεν είναι κάτι, εντάξει. Τελειώσαμε. Ωραίος ο Μπρουτός. Μαραθώνιο τα Lord of the Rings που είχαν τα Village. Δηλαδή πόσες ώρες ήσουν στο σινεμά? 12. Έπαιζαν τα Extended ή τα Cinematic? Και τα παίζει όλα το ένα πίσω απ' τ' άλλο. Φαντάζομαι θα έχει κανένα διάλειμμα, να πάει να κατουρίσεις, να κάνεις ένα τσιγάρο, κάτι, Και η αίθουσα γεμάτη. Εννοείται γεμάτη. Μετά τα Lord of the Rings τελείωσε το σινεμά. Τι δεν καταλαβαίνω. 12, οπότε είχε τα extended. Πω μαλάκα, εντάξει, θα τα σπάγει. Αυτά είναι. Τι θα κάνει σήμερα? Θα πάω 12 ώρες να δω τα extended στο σινεμά. Εύκολα, εύκολα. Εύκολα. Ωραίος, ωραίος. Ναι, πρέπει να είναι καλή εμπειρία. Πρέπει να είναι ωραία φάση. Ωραίος, ωραίος. Ωραία. Okay, Alfira, my love. Miss Alfira wants to write us a song about you fighting Ketherick. But I miss Maul. But I miss Maul. Και γεμάτο το σινεμά. Άρε μάγκα. Έχω να πάω σινεμά αιώνες ατελείωτους αιώνες. Δύο διαλύματα 20 λεπτών. Εντάξει, ωραία, γενναιόδοροι. Χρειάζονται. Δεν είναι πια καθόλου νερό για να αντέξω. Ευτυχώς, γιατί σε τέτοιο παιχνίδι θα ήταν κρίμα, τέλεια θα ήταν για το σινεμά. Ναι. Lord of the Rings.
και μίλησα με όλους. Είναι κάποιος παραπονεμένος. Υπάρχει κανένας λόγος να ανέβω εδώ? Δεν νομίζω κανένας. Νομίζω κανένας. Ωραία, πάω να μιλήσω στον Μάμρα. Scroll of the Dead. Καλά, εντάξει, δεν μπορώ να κάθομαι να λουτάρω τώρα τα πάντα. Το ξέρω λεφτά, αλλά... θα κάτσω να λιώσω τα side quest στο Act 3. Θα το πάω σιγά σιγά. Θα τα δω όλα. A curse lifted. The dead three allied once more. The balance shifts. There are depths to the τα βλέπεις και πρώτη φορά σινεμά. Μαλάκα μου. Ήσουν έξω όταν βγήκαν οι ταινίες. Και το είχα πάντα παράπονο. Ωραίος. Ωραίος. Ναι, είχαμε ζήσει πανζουριλισμό τότε. Άστα. Άπειρες φορές. Όλες τις ταινίες. Φεύγαν τα λεφτά για εισιτήρια. Σε κάθε προβολή συνέχεια. Χαμός γίνονταν. Do illicit possess souls. Τι βάθη στόχα στα αυτά που με ρωτάει τώρα ο Withers. His abominations are sorceless surely. Καλά δεν το ξέρουμε αυτό. I'm not sure to all living things. I mean, I haven't thought about it. Ναι. Thou shalt think about it now, and I shall give the answer. Εντάξει. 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 Άστα να πάνε. The three amass an illithid army void of apostolic souls. Άστα να πάνε. A flock without souls, yet to what end, mortal? This is the question thou must come to answer. Until such time, be availed of my services. Εγώ θυμάμαι το... Καλά πολλά θυμάμαι τώρα, έτσι πως τα σκέφτομαι. Άπειρα θυμάμαι. Αλλά μου έχει μείνει το κλάμα στο τέλος, ρε παιδί μου. Στο τέλος των ταινίων. Πω κλάμα το σινεμά, λιγμούς. Χειροκροτήματα, καλά, εντάξει, τι να λέμε τώρα. Τι να λέμε τώρα, ό,τι να πούμε. Yes, Bane, Lord of Darkness, Baal, Lord of Murder, Merkel, Lord of Bones. Once judged, ascended, then vanquished as one and as three. The alliance is reforged, mortal. The plains thus quake, and the gods shudder. Και εγώ Day One είχα δει τα Lords, 2 γυναίκες, άλλαξα. Και εγώ Day One είχα δει τα Lords, 2 γυναίκες, άλλαξα και με τριγείς παντρεύτηκα αυτό. Μαλάκα μου, τι λες τώρα ρε τρελάνε μας τώρα πρωί. Εντάξει Θεός. Αυτά τα καλύτερα, κανονικά γνώριζες κόσμο ρε παιδί, στα Lord of the Rings. Πήγαινες 8 φορές, ξέρω εγώ, 10 σε κάθε ταινία. Κανονικά γνώριζες κόσμο. Ναι.
Ωραίο το Startover, δεν είχα χαμπάρι, δεν το ήξερα. Να είστε καλά. Ωραία ιστορία αυτή. Okay. Where matters of balance are concerned, I am eternally cold. Δύο γυναίκες λέει, άλλαξα. Άρε Λάριαν, τι παιχνιδιάρες φτιάχνεις? Ναι, φτιάχνει, ξέρω εγώ, έτσι φαίνεται. Και κάναμε παιδάκι 9 ετών τώρα, τι λες τώρα ρε τρελέ? Να είστε καλά ρε. Αυτά είναι τα καλύτερα. Okay. Point taken. Κάνω και ένα hard save εδώ. Βάλα ένα καινούριο. Πόσες ώρες έχω πιάσει? 92. Μαλάκα, τι 92. Εντάξει, γάμισε μας. 92, αλλά πότε περάσαν 92? Αυτό, και μετά μου λέει, ξέρω εγώ, πιάνουμε στα webcast και μου λένε καμιά σειρά, είδες καμιά ταινία? Τι να δω σειρά και ταινία? Βλέπω τον Baldur's Gate, 92 ώρες. Oh, storage is full. Okay, then. Ρίχτω εδώ. Speak to Loroakan. Τι είναι αυτό? Knights have decided to come with us. We should see what the wizard in Baldur's Gate... Α, ναι, σωστά. Reunite Oliver and Tharl is not enough. Gathering Thorm is the anchor for the land to heal. He must be defeated. Και τον σκότωσα. Απλά θέλει λίγο χρόνο, λέει. Μήπως να κάνω κανένα arrest. Κάτσε να κάνω κανένα arrest. Τόσο. Ας κάνω ένα... Έκανα, δεν έκανα. Α, όχι, είναι ακόμα 4 μόνας. Ας κάνω ένα long rest να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, κάτσε τώρα. Λοιπόν, ναι. Team Zav, το preview δεν ανέβηκε ποτέ. Ήταν οι πρώτες 2 με 5 ώρες άντε για το Euden. Μα σε πολύ να το ξεφτυλίσεις, ξέρω εγώ, του παιχνιδιού. Το review το είχε αναλάβει ο Σταύρος, αλλά γενικά χαμηλά λίγο τον πύχη. Χαμηλά λίγο τον πύχη. Γεια σου Γκρέγκ. Γεια σου Δημοσθένη. Και θα τα πούμε όταν βγει το review βασικά. Αλλά... ναι. Είμαστε μια παρέα που... εγώ και ο αδερφός μου δηλαδή και 2 παιδικοί φίλοι, οι οποίοι είναι Ελλάδα, και έχουμε κανονίσει όποτε μπορούμε μέσα στη βδομάδα, κάθε Τετάρτη βράδυ συνήθως, εντάξει παίζει τώρα αυτό, να βρισκόμαστε online για να παίζουμε Gloomhaven, το digital, το επιτραπέζιο, όπου η ίδια παρέα έχει ξεκινήσει να παίζει και το κανονικό, το επιτραπέζιο, αλλά επειδή ήταν τεράστιο και δεν ήταν και πολύ εύκολο να βρισκόμαστε 4 άτομα στον ίδιο χώρο όταν ζούμε σε διαφορετικά μέρη, όταν ήμασταν και εμείς Ελλάδα, με τον αδερφό μου,
Το ξεκινήσαμε μετά και το συνεχίσαμε και στο digital. Τέλος πάντων. Και πάνω εκεί που παίζαμε κλουμπιέβερ, ρε παιδί μου, πιάσαμε κουβέντα για το Baldur's Gate. Και τελειώνοντας το Dragon's Dogma, αυτό έγινε όταν έπαιζα Dragon's Dogma 2 για το review. Και ταυτόχρονα έπαιζα και με τα παιδιά, όπως σας είπα, κάθε Τετάρτη στο Gloomhaven. Και πάνω που τελείωσα το Dragon's Dogma, έπεσε και αυτή η κουβέντα για το Baldur's Gate. Και λέω τώρα είναι μια τέλεια περίοδος που με έχουν ξεσηκώσει αυτοί, για να πιάσω να παίξω το Baldur's Gate, να το τελειώσω. Να μην το αφήσω πάλι στη μέση. Ή τέλος πάντων λίγο μετά τις αρχές του Act 3. Γι' αυτό το EU δεν έφυγε από πάνω μου. Πάγωσαν, τι εννοείς πάγωσαν, δεν θα βγουνε. Δεν έχω ιδέα, δεν έχω κοιτάξει τη ισογραφία. Η μόνη ισογραφία που κοίταξα ήταν αυτό το απίθανο τρίλερ για το Star Wars Outlaws, ξέρω εγώ. Το οποίο εντάξει, και θα τα πούμε στο webcast αν πιάσουμε κουβέντα. Δηλαδή τα βλέπεις και λες τι κάνουν, ας πούμε. Αλλά για το πάγωσαν δεν ξέρω. Πάγωσαν, μαλακή αν πάγωσαν, γιατί αν δεν έχεις παίξει κανένα, καλύτερα να περίμενες να παίξεις τα remaster παρά το EU Then Chronicles. Αυτό. Λοιπόν, ένα rest, να θα αλλάξει κάτι. Κάποιος θέλει να μου μιλήσει τώρα στο camp. Πιάστα εγώ και κούρευτο. Έχει κάνει σημαδάκι? Όχι, οπότε πρέπει να... έχει. Ποιος είναι εκεί? Είναι έτσι. What do you know about me? Όπα. Ναι, μπράβο. You spoke of my past. Being chased by wolves. I told no one about that. Almost no one. But I certainly didn't share that with you. There is nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shaz. Secrets. Yes, that is an old song, girl. Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Get to the point. When you freed me, you severed a bond between me and that dog, Thorm. A bond of pain. His, inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to two others. Someplace distant. Let me help you remember. You feel Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Yeah, I'm sure. Τι είναι αυτό?
αλλά με τα ακουστικά δεν πήρα πρέφα έξω, γίνεται χαμός, ξέρω εγώ. Φυσάει και βρέχει. Τι ώρα είναι? Ωραία μαλάκα, πέρασε η ώρα. Καλά, κάτσε τελειώσω από εδώ. You feel sad towards mind, thank the end of your own, you know the sensation she wants you to see whatever is about to be revealed. Open your mind with the sensation. Yep. Your mind joins with Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. Λύκος. Και φάτσα μου στη μέση. Amongst Aluna's followers to send their children off into the woods to find their way home. Perhaps this time it had gone awry. It seems that one child never came back. She was taken. What? Who was that man? You already know. Did you not see yourself in him? Do you not recognize your own blood? My father. That was him. That is him. He lives still. And your mother, too. No. It can't be. I'm an orphan. And who told you that? Your adoptive family? You are not a You were young, impressionable. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman. One who knows what must be done. My parents. I need to save them. I'll help. Your parents are with your abductors. You will need to return to their lair. But be warned. You may have once thought of them as comrades, mentors, friends, even lovers. They will all be enemies now. You have been forewarned for what is to come, but not yet forearmed. Και άλλα όπλα. Observe silently. The spear. How do you have it? I threw it into the Shadowfell. Shar is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough, but I felt it call to me as I took flight. Whatever Shar calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored. Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. I'll need every advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Shar torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take action. See that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. Ναι. Did you want something? If not, I'm Πιο perfectly happy relationship. to just gaze upon you. Άραξε λίγο. Crowded, don't you think? You'll need to swap out someone if you want me. Lead the way then. Whatever comes, I'm ready.
Α, είναι και αυτό Legendary. Από Legendary σε Legendary πάει αυτή. Μάλιστα. Ωραίο. Οκ. Fuck. Είναι versatile, οκ, οπότε δεν έχει καμία διαφορά, πάλι καλά, τέλεια, οπλάρα. Και το Maze τώρα... Ποιος να το πάρει αυτό. Θα δούμε. Δεν ξέρω ακόμα, βάλτε στο τέτοιο και βλέπω. Ναι, οκ, εντάξει. Μια χαρά. Αστάριο. Taken from the truth is finally dawning. I'm up for the challenge. You've just ready and willing. Κεκ. Κανείς άλλος? Όχι. Your path leads away from me, I sense. Be safe. Your path leads away. The dog wags his tail, he gives in, and Seren scratches his tongue Leave. Fate, dost thou require a new... Οκ, δεν βλέπω κάτι άλλο. Πιστεύω και με τα quest πώς θα ολοκληρωθούν. Πώς δεν έχω κάνει κάτι. Ελάτε. Κάτσε, πάω και βλέπω. We leave the heart of the Absolute alive, thanks to you. You did well to defeat Ketheric. But Ketheric was only the first to fall. There are many more battles ahead, and they will not be so easily won. You will need allies. I need allies. I already have allies. I know, that's why I just recruited Zahira. I know Yasin. Jahira's wisdom will be an asset to you on the journey ahead. Her harpers too. Halsin's strength and loyalty will bolster you in times of need. But if we are to succeed, we will need others. Will there be anyone left when we arrive in the city? I will build an army to rival that of the Absolute. Even if the buildings are demolished, there are always survivors. There are always those who will fight. Baldur's Gate may not know it yet, but its fate is bound to ours. Seek on its streets those whose purpose aligns with our own, and invite them to our cause. Together, we will put an end to the Absolute, the Chosen, all. All.
The road to Baldur's Gate is west of the town. If we hurry, we'll arrive before the Absolute's forces. Ready and willing. Can't give up now. Γιατί πάμε με τα πόδια, έχει teleport εδώ. At least the shadow curse is one blight we were able to cure. The Absolute armies are on the march, and Baldur's Gate is their target. Ωραία, κάτσε να δούμε τώρα τι γίνεται, γιατί θα τα περάσει τα quest. You're about to progress your adventure. As you move on, you may not be able to return. Make sure you tie up any loose ends. Αυτό θέλω να δω, αν θα χάσω κάτι. Θα με πήξει τις cutscenes. Ωραία. Έχει και φινάλε. Ναι, και... Άλλο πράγμα τελείως από το κακό. Πιο ωραίο αυτό. Και χαιρόμαστε. Α, το Σολεβέντς ο καινούριος. Α, μάλιστα. Sergeant, if you are here, I presume Wern's Rock is secure. Preparations for my inauguration are complete. No, Lord Gortash. We were interrupted. Another quake in the lower city. More severe this time. So you came cowering to my chambers? I'm flattered, Sergeant. But even I cannot command natural phenomena to cease. Forgive me, my lord. But there is panic in the streets. The people are afraid. Perhaps the people would be calm if you kept your nerve. I expect better from the Flaming Fist than to run scared from a slight tremor in the earth. Get back to your duties. Duties. Patrolling, saluting, following and bowing and scraping. Yes, sir. No, sir. Rip and cut your throat, sir. Your plan is falling apart, lordling. Give me a reason not to cut you to ribbons. Control yourself, Orin. We need to focus on reuniting the stones or the brain will break free. These quakes are just a start. The prison bearers to kill Ketherick. They'll be traveling to the city. Let's make sure we give them a Baldurian welcome. I itch to peel you, to split your skin, to see your skull shine in the light. Little tyrant. Lucky for you, I harvested a whole family of living flesh in Rivington at high sun. They will sate my blade thirst tonight. Oh, but tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, and tomorrow, my blades will thirst again. Psycho motherfuckers, μάλιστα.
για πανιστήρι. Τι είναι ρε παιδιά. Beyond the campsite, the city waits in uneasy silence. One sleep away. Τόσο κοντά, αλλά τόσο μακριά. Okay, we successfully done the exam using time vigilance and flows once again. Το κάνει τώρα complete αυτό. Οκ. Καλά, τώρα ναι. Θέλει να διοργάνωση φάση και δεν είναι για live stream. Έτσι κι αλλιώς το σκοπό τον έκανε, τέλειωσε το Act 2. Οπότε ίσως θα πούμε κάποια άλλη στιγμή κατά τη διάρκεια του Act 3, ίσως και όχι. Οπότε χαιρετάμε. Τα λέμε ίσως το βραδάκι στο webcast. Θα δω αν μπορέσω να μπω, λογικά θα μπορέσω. Κλείνουμε. Bye bye.